Folketingimut qinersiinnaqaagut, massakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunngorluinnarpoq, qinersiviillu matupput. Kikkullu taakku marluk qinigaanersut paasinissaata tungaanut toqqaannartumik aallakaatitserujussaagut aliikkusersuisarluta pulaartoqartarlutalu, ila Apulu. Tassa taamaappoq, Dorthea, ullumi qinersiartorpit? Ja, ataatsip marluk eqqaani qinersiartorama seqinnarissua inupparparpassuit. Inupparpassuit, tassa. Illimmi? Sineriapput tamakkiagallugu silagippasikkami. Suu. Imaat, seqinnarilluni. Taama aamma uanga qinersiartorpunga. Ullaatungaa aqqarngup missaani qinersiartorpunga inukilliimilaarsimasoq. Tassa qinersiartortarpunga imaat, qinersivinngoraangat tassa imaat uanga aamma inuiaqatitikka maani kalaallit tassami pisinnaatitaaffiga atorlugu taanna atorluarniartarakku. Neriunniartami qinersiartorluartoqarsimassasoq. Pulaartoqartussaavagut aamma politikkikkut naliliisartut aakkua immaqa illit Apulu ilisariteriarukkit. Tassa arnartaaniit aallarteriarutta Jensine Berthelsen, Sermitsiami tusagassiortoq taavalu aamma nunatsinni naalakkersuinikkut politikkikkut naliliisartoq Daniel Thorleifsen tikilluakuttoorutit aamma ilissi. Immaqa siullermik aperilaarukkit Jensine. Tassa unnummut suna pissanganarnerpaasorajuk illit? Tassa qinersinerit tamarmik pissanganartuaannarput, kisianni tassa Folketingimut qinersisarnermut tunngatillugu unammilligassaqartuaannaratta, qinersisartut peqataarusussusiat appasittorujussuusarami imaassinnaavoq kikkut tamarmik sassartut pingaartumik, Facebooki atugaaqimmat, ima kaammattuutaat qinersiartoqqusillutik kiugaluarnersumilluunniit qinersiartoqqusillutik kaammattuutaat tusaaneqarluarsimasut qinersiartorama pingasut missaanni sisamanngoriartortoq. Aarleqqutigisara annikinnerulerpoq peqataarusussuseq annertooq malugigakku. Malugigakku. Kingullermimmi Folketingimut qinersigatta affaannai qinersiartorput, pissanganarpoq taava massakkut qanoq amerlatigisut qinersiartussanersut. Illit arlaatigut ilimagaajuk amerlanerulaassasut qinersisut? Amerlanerulaarsinnaapput, ikiliartornerani pissutaagami aamma, soorlu makkua qineqqusaarutaasartut, ilaatigut immaqa qinersisartuninngaanniit nunatsinninngaanniit immaqa Folketingi ungasigineqartarpoq. Taamaammat ikinnerusarput Inatsisartuninngaanniit qinersinerminngaanniit taasisut. Kisianni soorlu inissaminiilersoq massakkut immaqa 50 procent sinnissagaa ilimanarpoq. Kikkummi taila isissappat? Tassami taamaappoq. Immaqa naliliisartutta immaqa taanna aamma eqqarsaatigissimareeruttoraat, arlaatigut eqqoriarsinnaavisi? Eqqoriarsinnaavisi? Mianernalaartartuuvoq tusagassiortuulluni isummersoreernissaq, kisianni qinersineq massakkut matuneqareersoq nalunaarutigereerpoq. Taava uagut Sermitsiaminngaanniit nalilersuisarnitsinni ilimagisupilussuuarput aaja akissarsitinneqassasoq qinersisartuninngaanniit, taanna isertussanngilara, pissutigalugu saqqummilaartorujussuunikuugami aammalu innuttaasut akornanniittorujussuunikuulluni. Pissanganalaarpoq aappaa Aleqa, tassami Siumukkunninngaanniit qimagunnikuugami taavalu Nunatta Qitornai sinnerlugit piffissap sinnera partiiarannguullunilu Nunatta Qitornai nunatsinni. Aleqap pissarsiarisinnaasimaneraa qinersisini Siumukkormiunut tunngassuteqartoq qinersinerup nalaani. Daniel Thorleifsen, tassa imaat, kingullermik Folketingimut qinersigaat 2015-imi partiit aamma amerlatiginngillat. Massakkut partiit arfineq-marlunngornikuupput, tamanna sunniuteqaqataasinnaassava uani qinersinerup inerneranut? Tassa taama ilimanarpoq. Una oqaatigeqqaassavara soorlu Inuit Ataqatigiit 2007-iminngaanniilli amerlanerussuteqartuaannarpoq Folketingimi qinersinermi. Taassuma allannguarnissaa ilimananngilaq. Kisiannili Siumut, Siumukkormiuusimasut soorlu partii Naleqqamut taavalu Nunatta Qitornaanut nussortut nalunngilagut. Taamaammat aamma ilimagineqarsinnaavoq Siumukkunni qinersisarsimasut taakkununnga nooraarsimanissaat. Taanna tassa unnuup ingerlanerani tamakku tamaasa angumerissajunnarsivut eqqartoqqillutigillu. Dorthea, massakkut Nuup avataanut attaveqarput. Aasianni immaqa attaveqareerput. Ila. Tassa Aasianni attavigaarput Aqqaluk Brandt Johansen. Aqqaluk, maanga tikilluakuttooq aamma illit, tassa unnuup ingerlanerani aamma illit ilanngutassiisartussaavutit. Qujanaq. Imaat Aasianni qinersiartortut qanoq illit malugisimavigit, amerlappaat ullumikkut? Aap, soorunami sila alianaattorsuummat aamma inuit qinersiartortut immaqa tassani malunniuteqarpoq. Kisitsisinut maannakkut pissarsiarinikuusanik takuneqarsinnaavoq 2015-imi naleqqiullugu 4,8 procentinik qinersiartortut ikileriarsimasut, kisianni aamma qinersisitsisup nammineq oqarneratut allakkatigut qinersinerat. Qinersineq maannakkut matummat aatsaat ilanngunneqartussaapput, taamaattumillu taanna kisitsisinut aamma allannguilaarsinnaasoq soorlulu sooq oqaatigineqartoq. Taamaattumik maannakkumut allatut pisoqanngippat ikileriaateqalaarsimasinnaapput. Qanormi inuit nuannaarnerat malunnarpaa ullumi tassa inatsisitaarfik grundlovsdag qallunaat danskit taaneqartartoq. Tamanna malunnarpa Aasianni? Aap, tassa oqareernittut sila alianaattorsuuvoq, taanna inunnut soorunami sunniuttarpaa, aamma alianaattualeraangat aamma inuit nuannaarnerusut ittarpaat, aamma qinersiartortunik soorlu aamma taanna malunnarpoq. Ullut tamaat maani alakkartinngikkaluarluni kisianni takusakka taamaapput inuit soorlu naammagisimaarinnittutut ipput. Ippassarlu unnukkut manna qinersiviusut Aasiaat Katersortarfiat taassumunnga tungaanut aqqusineq tassa pikitinneqarpoq, taamaattumik inuit piareersaataat aamma takuneqarsinnaapput ippassarlu unnulaannguaq. Alianaattorsuummallu takorannerluinnartunik allaat ilaqarput. Tassa Folketingimut qineqqusaarneq Aasianni arlaatigut ersissimava? Imatut takusaqarujuppallaanngilagut, taanna oqaatigisariaqarpoq, avannaani ilinniarnertuunngorniarfiup aaqqissugaani unnuaq ataaseq qinersinissamut qineqqusaartitsisoqartoq taamaallaat takuarput. Allanik oqajutsisaqarsimanngikkutta takusaqanngilagut. Aamma inuit takkutut tassani imatut amerlasoorsuunngillat, kisianni una nuannaralugu oqaatigisinnaavara qineqqusaartut ulluni taakkunani angalaqatigiittut Aasianni tikinnerminni oqaatigimmassuk aatsaat taama amerlatigisunut qineqqusaalerlutik tassani angalanerminni. Immaqa inuit 25, 30-illuunniit tungaanut peqataasimappata immaqa amerlaginngikkaluarpoq, kisianni taakku takusaat taamaappoq. Unalu nuannerpoq. Una oqaatigimmassuk Aasianni politikkimut soqutiginninneq taamaalillutik aamma qineqqusaartitsinermut tassani orniguttutigut takunngilagut. Aqqaluk Brandt Johansen, unnuup ingerlanerani attaveqissavatsigit, tassani attaveqissagunarsivatsigit, massakkut tassa Danmarkimi qinersineq kisitsinerillu tassa naammassipput, uani naammassilluinnalerput, tassa 100 procent kisinneqangajalerput. Tassanilu attaveqarfigaarput massakkut Danmarkimi ilanngutassiortorput, Helle Nørlund Sørensen. Helle, nu har vi lige set, at Socialdemokraterne har fået flest stemmer, eller de røde blok har fået flest stemmer i forhold til de blå. Hvad, kan Socialdemokraterne danne en regering nu? Hun har i hvert fald det, man på dansk kalder for serveretten. Jeg er lige kommet ind fra Venstres gruppeværelse herinde bagved på aftenen, hvor Løkke har erkendt sit nederlag, og hvor han fortalte, at han i morgen klokken 11 dansk tid vil gå til dronningen og anmode om det, der hedder en dronningerunde. Og her kan partierne så ligesom foreslå, hvem de gerne ser som den kommende statsminister. Og alt tegner lige i øjeblikket på, at det bliver Mette Frederiksen, der kommer til at kunne danne en regering. Men hun skal altså leve op til nogle krav, både fra Enhedslisten og fra SF og fra De Radikale Venstre, som alle har kaldt dem for ultimative. Så hun står over for en meget hård opgave, og det er for tidligt at sige, hvem der får magten. Tassa Hellep apereqqinngilaataani tassa oqaatigisaa immaqa naatsunnguanngorlugit kalaallisut oqaatigisinnaavugut, tassa massakkut qinersinerit taasinerit 100 procentit kisinneqarsimalerput. Tassanilu aamma malunnarluartoq oqaatigivaa tassa aappaluttunik taaneqartartut tassa saamerliunerusut, amerlanerussuteqarlutik massakkut tassa statsministerinngortitsikuttoorsinnaasut. Kisiannili taanna pitinnagu Lars Løkke Rasmussen dronningiliartussaavoq aqagu, tassa dronningerundemik taaneqartartoq, naluara kalaallisut taanna qanoq taasarneraat. Kisianni tassa taamaalereerpat aatsaat tassa kina statsministeriunngussanersoq nalunarunnaassasoq Hellep oqaatigivaa. Helle, hvis vi lige fortsætter et lidt interview med dig. Nu viser det sig, at Socialdemokraterne kan få en minister af Mette Frederiksen. Hvad vil det betyde for Grønland, at hun bliver statsminister? Ja, hun har i hvert fald lagt op til, at hun ønsker at give Grønland større stemme og større selvstændighed i udenrigs- og sikkerhedspolitikken. Det har Løkke sådan set også. Han har også sat det i værk ved, at der lige i øjeblikket foregår en dialog mellem både Grønland, Færøerne og Danmark om, hvordan man giver Færøerne og Grønland en mere fri stemme i det udenrigspolitiske. Og det har Mette Frederiksen altså udtalt, at det er hun også klar til. Så lige nu ser det ikke ud til, at der nødvendigvis bliver så stor en forskel, hvis magten skifter over til Socialdemokraterne. Men det kommer selvfølgelig an på, hvad grønlandske mandater, de som må blive valgt ind i aften, har mulighed for at komme med, hvis Mette Frederiksen overhovedet inddrager dem i et regeringsgrundlag eller inden hun skal beslutte. Og det må aftenen og kommende dage vise. Tassa Helle Nørlund Sørensenip oqaatigisaa aamma naatsuaranngorlugu nassuialaassagaanni tassa ilimanarluinnarnerarpaa Mette Frederiksen tassa ministeriuninngortussaasoq taavalu tassa suleqatigiinnissaanut taakkua apeqqutaaliinnassooq maani nunatsinni partiit kikkut imaluunniit aamma inuit kikkut qinigaajumaarnersut. Tassa tamanna suli iluamik massakkut oqaatigineqarsinnaanngitsoq soorunami maani aamma qinersineq aatsaat aatsaannguaq naammassivoq taavalu kisitsinerillu aallartittussaallutik. Taava suli nalunarpoq partiit sorliit imaat, ila qinigaatitsiumaarnersut. Helle, hvordan er stemningen i Christiansborg, som du er lige nu, der hvor du er nu? Jamen, den er god, men selvfølgelig alt efter, hvilken lejr man er i. Dansk Folkeparti sidder en etage under, hvor jeg sidder, og de ser ud til at have halveret antallet af mandater. Og der er altså et, vil sige, noget mere nedtrykt stemning, stadig festligt. De har blandt andet et band, der spiller Kim Larsen-sange. Men den er trykket. I Venstre bagved er stemningen god, for de har faktisk fået et rigtig godt valg. De er gået frem i mandater, men det er et bittert valg, for man må formodentlig give magten fra sig til Mette Frederiksen. Og så, ja, så må jeg sige, at i Socialdemokratiets lejr, som er den anden ende fra hvor jeg står, der kan jeg faktisk høre, hvordan festen er i gang. Og det samme gælder Det Radikale Venstre, som meget fornuftigt den her aften har valgt at holde festen udendørs i telt. Og ja, de har jo forudset, at det blev en varm og lun aften, også for dem som parti. Og vi siger tusind tak til dig, Helle Nørlund Sørensen. Tassa naatsunnguanngorlugu Helle Nørlund Olsenip naggataatigut oqaatigisaa tassa paasiniaratsigu Christiansborgimi imaat nuannattoqarnersoq tassa taamaanneqarpaa imaat partiit soorlu aamma Venstrekkut taava taakku nuannaarput naak ministeriuninngortitsisussaarpasinngikkaluarlutik nuannaarnerarpaa tassa amerlerialaarsimagamik. Taava tassa uani Danmarkimi inernerugallartut aamma massakkut tassa isiginnaarpagut inernerit 100 procentimik tassa tamarmik kisinneqarsimalereerput. Immaqa ukua naliliisartutsinnut apeqqutigilaarutsigu ukua kisitsisit aallaavigalugit qanoq inerniliisinnaavugut, suunukua uani tupinnartoqarpa uani? Ilaana tupinnartoqarpoq. Uagut Dansk Folkeparti malunnarnermik uani kinguariartaat 12,4 procent taanna malunnarnersaavoq. Ukua Socialdemokrat Venstrillu nikippiarsimanngillat siornatigorni. Taavalu uani aamma maluginiagassaavoq ukua Nye Borgerlige isersimasut, isertitaqarsimasut. Tassa partii nutaarluinnaq. Partii nutaarluinnaq talerpilliunerpaat ilaat kisiannili aamma maluginiagassaavoq una Stram Kursimi imminnut taasut taakku aamma isinngitsoorsimasut. Kisianni kinguariarnera una Dansk Folkeparti tassa suli talerpimmut sangujartortut aamma tutut isikkoqaraluarpoq ukua Nye Borgerlige suli talerpilliunerugamik Dansk Folkepartiminngaanniit. Kisianni aamma ukua uani maluginiagassat marluupput, Radikalillu SF-ilu marloriaatinngorsimapput. Enhedslisten nikissisimanngitsoq. Kisianni tassa taakku siuariangaatsiarnerat SF-illu Radikalillu. Tassa taakku aappaluttunik taaneqartartut saamerliunerit massakkut ajugaanerani pissutaanerpaavoq. Jensine, ukua kisitsisit naapertorlugit, imaak Kalaallit Nunaannut sunniutissaa maanngangaaq takusinnaalerparput, aatsaannguaq Helle Nørlund Sørensenilu eqqartoreeraluarparput. Ja. Kisianni uagut maanngaanniit tamanna sunniutissaa qanoq ittoq takusinnaalereerparput ukua kisiat aallaavigalugit. Qularnanngitsumik allanngortoqassooq, Mette Frederiksenip statsministerinngornerata malitsigisaanik aammalu aappaluttunik taaneqartartoq tassa saamerliunerusoq aqutsilissagunik, tassami pissanganartuaannarami aamma piumasaqaaterpassuarnik ulikkaartarami ukua partiiaqqat, pingaartumik Radikale Venstre, taassagunikku Mette Frederiksenip piumasaqaatit imaannaanngitsut, aatsaat aqqusaaqqaarlugit iluatsissinnaammata. Kisianni nunatsinni sunniutissaa pissanganartorujussuuvoq pissutigalugu ukiuni kingullerni statsminister Lars Løkke Rasmussenip nunatsinni akuliukkaluttuinnarnikuunera, danskit naalakkersuisui peqatigalugit, soorunami aamma Folketingi akuersitillugu aningaasaliillutik mittarfinnut, aningaasaliillutik inuussutissarsiornermut, ila aningaasarpassuarnik naalagaaffiup tapiissutaa tassaniatigut tunioraasutut oqaatigineqartariaqannguatsiarpoq akulerukkaluttuinnarlutik naalagaaffeqatigiinneq erligalugu. Ila maani namminersulivinnissamut oqaluttoqartoq naalagaaffimminngaanniit suli nunarput qaninnerusumik suleqatigiinneqarusukkami. Taava apeqqutaalerpoq, una statsministerinngorumaartussaq Lars Løkkep ingerlassimasaa nangikkumaarneraa. Taakku itinerusumik tikeqqikkumaarpugut. Taava suleqaterput Malu Pedersen maani Godthåb Nuup timersortarfissuani qinersivimmiippoq. Malu, massakkut susoqarpa taakani? Tassa massakkut qinersivik manna matoqqammerput, tassa matuneqaqqammerput. Aammalu tassa imatut ileqqoqartaramik una qinersinermut aqutsisoq taanna kingullerpaalluni qinersisarpoq. Maannakkut tassa maani Nuummi qinersinermut aqutsisoq nikorfaqatigaara. Frederik Lundblad, tassa illit attaanginnaq tuaviinnaq kingulliullutit qinersiartupullupputit maani nikorfaqatigisussaagama. Aap. Soormi taava kingulliullutit qinersutit? Tassa nalinginnaavoq immaqa periuseq qangali taanna ingerlanneqartarsimasoq taanna atuuppoq. Taamaattumillu annerusumik immaqa taamatut naggataariusigalugu taamatut ingerlasarsimavoq. Tassa matunnaq qinersigavit, imatut ikunnaravit qinersiartorlutit maani inuit kisinngoruttup tassa pattaap nuannaarput, sooruna? Asuki, tassami ulloq nuannernikuunermut ilaa nuannaarluta taamatut ingerlaannikuuarput ullaarnganiit, taavalu ulloq soorunami ilaa inunnut arlalinnik suleqatitsinnut maani sivisusimagut immaqa issiallutik taama tiimi maaniillutik. Taava nalunagu naggataaq taamatut imaattortoq. Taava kisitsinerit aallartissinnaalerlutik taava ulloq nuannersuugami, suleqatigiinneq nuannerpoq, aamma innuttaasunik maani naapitsinerput assut nuannerpoq. Silaajunngilaq, maani innuttaasut kiinaat nuannaarlutik maaniipput. Taama nuannersuunikuugami soorunami nuannersoq aamma naggaseriartuaraanni nuannersuup naaneqarsinnaallugu. Tassa ullumikkut silaqqippoq, aamma eqqaavat sila nuannerpoq, maani Nuummi silaqqilluni, aamma sineriammi silaqqippaluppoq. Ullumikkummi qinersiartortut maanga eqqarsaatigissagukkit amerligineqarsinnaappat, kisitsisit tikissavagut. Ilaatigut imaaruttarpoq, ilaanni immerluartarpoq. Taamaattumik amerlanerusinnaagaluarpoq. Tassa arfineq-pingasunut qinersineq matusarpoq, uagullu aamma maannaratta takusinnaavarput suli arfineq-pingasunnguleevissaq maanga apuuppugut, suli inoqangaatsiarpoq, biilit, anisut, isertut, ikani parkeringimi eqqarsaatigigaanni, qaqugukkut inoqarnerpaasarpa? Naluara, tassa ullaaq ammarnera nalaani immaqa utaqqisut ikannerpaapput, taavalu uani naalernerani aamma ikalillutik. Kisianni immaqa ataatsip marluk missaani tallimat tungaanut taanna immaqa piffissaq taanna inoqarnerpaaffigivaa. Kisitsisit massakkut tikilaariartigit, tassa kisitsisit kingulliit arfineq-marlunut taakkua, nalunaaqutaq arfineq-marlunut atuuttut qinersisimasut qassit procenterivaa maani Nuummi? Maani qinersisinnaasut tassa 40,5 procenti, arfineq-marlunut maani qinersiartorsimasut nalunaarsorsimavagut. Kingullermut qinersinermut, Folketingimi qinersinermut eqqarsaatigalugu nikingassutaa qanoq eqqaasinnaavigit? Nuna tamakkerlugu maani kingullermik Folketingimi qinersisoqarmat 50,44 procent qinersisoqarpoq. Taavalu massakkut neriuppugut uagut taanna qaangilaarsimassallutigu, taanna arfineq-marluk kingorna innoqqinnikuugami, neriuppugut uagut maani Nuummi taanna qaangersimassallutigu. Soorunami massakkut ajoraluartumik massakkut oqaatigisinnaanngilara qanoq qaangersimanerit imaluunniit inulaarnerit. Tassa arfineq-pingasunut qinersineq matuvoq. Ilissi maannakkut taava sussavisi? Tassa massakkut uagut maani ikaniata tungaani karsit ammarneqassapput. Taavalu nerrivissuarmut ataatsimoortillugit immikkoortinneqassapput partiikkaarlugit aallaqqaammut immikkoortissavagut. Taava partiikkaartut aamma kisitsisussaqarput. Taava partiit nerrivilersorneqarnikuupput immikkut. Tassanilu aamma inuttai ataasiakkaarlugit aamma immikkoortinneqassallutik taamaallutik gruppikkaarluta, aamma qimattakkaarlutik aqutsisuisa, aqussuaat taakkua, taava naggataani kisitsisit uani tunniukkumaarpaat. Taavalu uagut qinersinermi atuakkamut, atuagaarannguamut tassunga allattuiffissamut allattussallutigu. Taava tunniukkutsigu uagut maani Nuummi naammassigutta. Maani Kommuneqarfik Sermersuumi allattuisunut tunniutissuugut. Taakkulu Kommuneqarfik Sermersuumi qinersiviit tamarmik isumaginngikkunik taakkua. Taakkualu allattoreerpatigit, nalunaarutigereerpatigit Rigsombuddeqarfimmut. Taakkua utaqqissuugut akuerineqarnissarput. Taava Rigsombudiminngaanniit sianerfigitikkutta akuerineqarluta taava tassa naammassisimassuugut. Tassa kisitsineq sivisusinnaasarpoq ilaannikkut. Aamma kisinnerluisimagaanni tassa kisianni kisitseqqittariaqartoqartarpoq. Qanoq illit naatsorsuuteqarpit unnummut? Soorunami oqaatigisinnaanngilara nalunartoqaqaaq susoqarnissaa, kisianni soorunami neriuppunga ukiut kingullermik qinersisoqarneratut aamma immaqa sukkakannertumik naammassisinnaassalluta. Piareersaatigut assigiinngitsut aporfissaasinnaasut, arreequtaasinnaasut piareernikuuvagut taava kisitsinissartaa kiserngorullugu neriuppunga oqaatigisinnaanngilara qassit tungaanut kisianni neriuppunga sukkasuumik sukkalaartumik kisitsisinnaassalluta kisianni peqqissaartumik. Aap, tassa maani Nuummi qinersinermi aqutsisoq Frederik Lundblad, qujanaq apersorsinnaagakkit. Qujanaq ilissilu. Uagullu aamma tassa maanngaanniit qujagallarpugut. Aap, tassa uagut aamma Malu qutsavigerujussuarparput tamatullu aamma Frederik Lundblad qutsavigerujussuarlutigu massakkut allamut ingerlaqqissaagut avannarpartissaagut. Avannarpartissaagut ima oqaluttartunut. Tai. Eqqoriassava? Eqqoriariaruk. Naamik sussa. Sisimiunut attaveqassaagut taakaniippoq Ole B. L. Petersen piareeqqavoq. Ole, massakkummi Sisimiuni qinersiviit matoqqasut, massakkummi taava susoqarpa? Massakkut kommunip allaffiata isaariaaniippugut, nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qinersivik matunneqarpoq, uani saninniippoq Inga Eriksen maani qinersivimmi aqutsisoq. Ullaarmi manna qinersiviup qulingiluaniit unnuk manna arfineq-pingasut tungaanut ammatinneqarnerani tassa nakkutilliisuuvoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat arlaqartut aamma suleqatigalugit, kommunimilu aamma sulisut peqatigalugit. Ullumikkut taasinermi qanoq kisitsisitigut inissisimasoqarnersoq Inga Eriksenimut oqaloqatigiissutigilaassavarput. Uani tununni takuneqarsinnaapput Sisimiuni taasisinnaasut, tassa 4028-upput. Taavalu arfineq-pingasunut taasiartorsimasut 1813-iupput, procentinngorlugu 45,00 procentpoint. Taava uani takusinnaanngilarput kingullermik qinersisoqarnerani sanilliutassanik, tassa Ingerip taakkua tikilaarsinnaavai. Kisianni Ingeri, ullumikkut silagissorsuuvoq seqinnareqaluni, qanoq ingerlava maani qinersineq? Suu, tassa ullumikkut ullup ingerlanerani qinersiartortorpassuaqarpoq. Ullup ingerlanerani aggiasut aallakaasorujussuarmik ingerlapput. Tassa ulikkaapiloortanngikkaluarluni kisianni sulisut asoornerata nalaani taanna inuit amerlasuut takkussuupput. Kisianni taanna eqqaassanngikkaanni piffissap ingerlanera assut torraasumik ingerlasutut isigivarput. Kingullermik qinersinermi sanilliutaqassagutta kisitsisitigut qanoq inissisimasoqarpa? Kingullermik qinersinermi 2015-imi inuit qinersiartorsimasut 2081-iupput. Kisitsisinngorlugit. Tassalu tassa imaappoq massakkut 1813-iupput. Tassa annikitsumik appariarsimapput qinersiartortut. Taanna tassuunartaatigut isigissagaanni. Maannakkut kisitsineq ingerlaleruttorpoq. Siorna eqqaamaneqarpa kommunimi qinersisoqarnerani unnuarsuarmut ullaassamut Taseralimmi piggatsinneqartugut taamanikkut? Soorunami massakkut qinigassat ikinnerummata naatsorsuutigaarsi qanoq kisitsineq sivikinnerussasoq. Taamatut aamma ilimagisinnaavarput. Tassa ila qinersinermi sumiluunniit ilaatigut qinersineq allanngorartarpoq aammalu qanoq suleriaaseqarneq aamma allanngoriartarpoq. Kingullermi kisitsisimanerup qanoq ilinniarfiginissaa aamma taanna eqqartoreernikuuarput, taamaasilluta naatsorsuutigaarput neriuppugut soorunalimi massakkut taamatut kisitsinissamut tunngatillugu tamanna ajornartorsiutaavallaarnavianngitsoq. Qaqugu ilimagineqarsinnaava kisitsineq maani naammassissasoq? Tassa taanna pissanganartua. Nalunartuaannartarpoq qanoq sukkatigisumik naammassisinnaanersugut, neriuppugut soorunalimi amerlasoor ukua 1813-iupput qinersisimasut. Taavalu taakkunanngaanniit aamma ilaareerput taassuma iluani allakkatigut qinersisimasut taakkua taassuma iluani. Taamaattumik naatsorsuinissaq taanna imaat takutikkumaarpaa qanoq sukkatigisumik naammassisinnaanerput. Ullup ingerlanerani qanoq naliligivit, inuit qanoq Folketingimut qinersinissaq malinnaaffigitsigisimanera arlaatigut oqaatigineqartarpa imaluunniit inuit namminneq qanoq maluginiarpigit? Malunnarpoq aamma soorlu qinigassat amerlasut, taavalu aamma qinersiniarnermi nalornineq aamma soorlu qanoq kinaqqinissavara soorlu taamatut inissisimasartut taamaasillutillu. Malunnartumik taanna aamma eqqarsariartitsisimaguatsiarpoq aamma qinersisartuni. Qinigassat arlaliuneri siornatigut ikinneruserneri taakkua nalunannginnerusaarmata. Tassa aatsaannguaq oqaatigaa 2015-imi sanilliullugu massakkut ikinnerusut taamanikkut 2000 sinneqarsimammat suna pissutaasoraavit maannakkut ikinnerunerani? Uanga eqqoriaruminaatsippara naluara aamma uanga siullermeerlunga massakkut uani qinersitsisuuvunga, taakkualu siornatigut qanoq pisimasut aamma nalileruminaatsilaarpakka. Ingerik, qujanaq allamik eqqaasassaqanngikkuit. Suu, qujanaq. Sisimiuninngaanniit. Aap, tassa uagut Ole Petersen aamma qutsavigerujussuarparput, taamatullu aamma Sisimiuni qinersitsisoq qutsavigalutigu. Massakkut kisitsisit siulliit takkuttut, tassa pisarnertut Ittoqqortoormiuninngaanniit siulliullutik takkuttarput. Naammassiuaannartut. Tassa taakkua siulliullutik naammassiuaannartut. Aajukualu. Aajuku. Siumut siuttuuvoq taakani 50,4 procentit taasisinnaasuni taasiartorsimapput. Siumut siuttuuvoq tulliulluni IA Partii Nalerarlu pingajuulluni, Nunatta Qitornai sisamaapput, taava Demokraatit, Atassut suleqatigisitsisullu kingullersaallutik. Tassa uani partiit tamarmik taaneqarsimarpasipput, ilai ikinnerusut, ilai amerlanerusut. Taakkua aallaavigissagaanni imaat nuna tamakkerlugu taasisarnermut taanna naleqqersuunneqarsinnaavaa? Ukua Ittoqqortoormiuni taasinerit ikippallaaqaat. Aap. Kisianni aamma uani oqaatigisinnaavarput Pinnga 39 Siumukkut taaneqarsimasut taava taakkuninngaanniit 32 procent pissarsiarisimavaat kinguariarsimallutik 2,9 procentimik. IA, tassa taanna immaqa nassuialaaqqaartuugutsigu inuit tamarmik unnuk takusartussaagatsigu una. Soorlu IA 33-nik taaneqarsimasoq 27 procentinik Ittoqqortoormiuni taaneqarsimavoq, kinguariarsimalluni taanna 15,9 procentimik. Tamanna sumi peqquteqarsimasinnaava? Tassa uani takusinnaasatsitut sisamarissaat Nunatta Qitornai taassuma tigusimavai 13 procentimik taasisai amerlanerugamik tassani. Taamaalilluni IA-minngaanniit Nunatta Qitornaani pisimasut takuneqarsinnaavoq uani grafikkimi. Inuttai kikkut. Takulaariartigit. Inuttai kikkut. Yes. Yes, Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz Larsen Ittoqqortoormiit taaneqarnerpaalluni 27-nik taaneqarsimavoq. Taava tullia Siumumeersoq Aki-Matilda Høegh-Dam 26-nik taaneqarsimavoq. Nunattalu Qitornaani Aleqa Hammond 16-inik taaneqarsimalluni. Jensine, assigiinngissut taakkua taaneqarnerusunut assigiinngissut nikingagaanngillat, ataasiinnarmik nikingasarput ilaatigut tassa ukua Aaja Chemnitz Larsen eqqarsaatigalugu taavalu Aki-Matilda Høegh-Dam eqqarsaatigalugu taavalu aamma uku tulliuttut Aleqa Hammond taavalu aamma Pele Broberg taakku aamma nikingassutaat annikitsuaraqakasiuvoq. Taamatut takorloorsimaviuk taamaattoqassasooq? Tassami pissanganartut ilagigamikku Aleqa qanoq sunniuteqassanersoq. Qineqqusaartitsinerni malinnaasarnitsinni kisimiikkaluarluni immaqa aamma kisimiinninni iluaqutigalugu partiit sinneri arlalinnik sassartitaqarlutik oqaaseqarniartarneri ilaanni sivisoorujorujorujussuaq, piffissaq sivisoorujussuaq ingerlareeraangat aatsaat oqaaseqartarlutik soorlu at qineqqusaartitsinerit eqqaassagaanni. Taava Aleqa kisimeeriarami tassa nunatta qitornaa sinnerlugu saqqummilaartupilussuugami, aamma imaattoq. Soorlu tamakku oqaluttuassartut allallu pinnagit kisianni sulissutigerusutani markerertassami oqaluttuarisaqattaarlugit periarfissagissaarnerugami partiini allaninngaanniit imaat arlalinnik sassartitaqartuninngaanniit. Kisianni aamma tassa Aleqamik naammagisimaarinnittoqarsimanera aamma una soorluuna aamma soorlu siuliani oqaatigivara aamma Aaja akissarsitinneqarumaartoq ilimagisimagipput. Aamma imaassinnaavoq aamma Aleqa tassami illoqarfiit anginerit tikikkiartuaarnerini aamma assiliaq allanngorujussuartussaagami siumoortumik oqaatigiuminaappoq kisianni pissanganarpoq. Una immaqa naatsunnguamik imaattoq allamut nuutsinnatta naatsunnguamik una Siumukkut tassa Folketingimut ilaasortaanertik annaanikuuaat. Uanilu Ittoqqortoormiuni takusatsitut Aki Høegh-Dam aamma qinigaangaatsiarpoq. Qanoq tamanna nalilersinnaaffiuk? Tassami ataatsimut isigalugu Ittoqqortoormiuinnarluunniit taallugit ataatsimut isigalugu Siumut siuttuuvoq. Nikerartarpoq aamma taanna Folketingimut qinersineq allaanerujuaannarami Inatsisartunut qinersinermut aammalu kommuninut qinersinermut nunaqarfinni aqutsisunut qinersinermut sanilliullugu. Kisianni tassa immaqa Siumukkut tamaviaarluarsimapput issiavitoqannguartik annaallugalugu peqqikkusullugu. Tassami Aleqap aallarunnikuugamiuk Siumuminngaanniit qimagunnermut tungaatigut. Yes, massakkullu allarluinnarmut saariaarutta suleqaterput Paninnguaq Steenholdt attaveqarfigissavarput. Paninnguarmita massakkut sumippa? Massakkut illoqarfiat Qeqqaniippugut katersortarfimmi, tamaani Inuit Ataqatigiit katerisimaarput, takusinnaasatsitullu inoqarpianngilaq massakkut kisianni inuit isaarusaarput. Massakkut nikorfaqatigivara isersimaqataasut ilaat, Naja Johanne Petersen. Ja. Illit qanoq ippit? Uanga ajunngeqaanga, pissangaqaanga aamma qanoq unnuk takusaqarnissaq. Inernernik. Qanoq naatsorsuuteqarpit? Naatsorsuutigaara uanga IA ajugaassasoq. Ilimagisattut ila tassami ima. Saqqummertuaannarami Folketingiminngaanniit ima akerlianik annerusumik Aaja Chemnitz Larsen saqqummertuaannaavoq taamatut. Tassa imaattoqarnissaq. Taveerutikallappugut. Ittoqqortoormiuninngaanniit kisitsisit takuteqqammerpaat. Aaja Chemnitz Larsen qinerneqarnerpaajusimasoq. Qanoq ippa taanna? Tassa taanna ajunngeqaaq, taava ilimanarpoq iserluarnissaa. Amerlanerussuteqassagunarpoq. Ilimagisattut. Illit unnuk maani katersortarfimmi qanoq atorniarpiuk? Eqqissiivillunga atorusuppara. Malinnaarujoorlunga. Pissanganarnermut. Yes, come on, you. Nuannisarluarisi, qujanarujussuaq. Qujan ilissilu. Tassa takusinnaavugut nuannattorujussuit. Yes, come on you, unnuk naallugu. Yes, come on you. Immaqa uteqattaassavat. Tassa ila. Nuannatilersimallutik. Tassa ilimanarpoq ukua soorlu Aki-Matildalu Aaja Chemnitz Larsenilu immaqa unnuup sinnera naatsorsuutigissavarput naligiiginnangajavissasut. Apeqquterujussuaq ilaa Danieli. Ja, taannartaa nalunarpoq. Ukua nutaajupput qineqqusaartitai. Taamaallaat Jens Erik, taavalu Ineqi, taakkua siornatigut saqqummertarnikuupput. Kisianni uku sinneri nalunarlutik. Taamaammat akip taamatut ingerlaannarnissaa nalunarluinnarpoq uani. Taava massakkut ukua kisitsiseqiviariarutsigit Nuummi 46,5 procentit taasiartorsimapput arfineq-marlunut, Sisimiunilu ikileriangaatsiarsimasunngooq, nalunaaqutaq arfineq-pingasunut takuarput 1813 qinersisimasut. 46,5 procent, 45 procentilu. Taava ilimanarpoq arlaatigut tassa taasisimasut ikinnerunissaat. Una Nuummi arfineq-marlunut kisitsineruvoq. Taava aamma oqartusarparput immaqa 50 procent tikissinnaassagaa. Nuup inuttoorujussuuvoq, procentinnguaq ataaseq qaffakkuni inupparujussuupput tassani. Taamaammat Nuuk arfineq-pingasunut kisitsaat takugutsigit tikkuussissooq tassani qanoq amerlatigisut qinersiartorsimanersut. Kisianni malunnarluarpoq soorlu Sisimiut eqqaassagaanni ikileriarnerarpaat, Aasianni aamma ikileriarnerarpaat, imaappoq, immaqa nuna tamakkerlugu suli ikiliartorput, kisianni tamatuma missaaniippoq 47, 48, 49 immaqa procent. Takussuarput Nuuk qanoq allanngortissimaneq. Kujapparteriarutta. Tassa kujavartissaagut tassa Qaqortumut. Qaqortumiippoq Jørgen Simeonsen suleqaterput aamma Qaqortup qinersiviani massakkut ilanngutassiiniarluni piareeqqavoq. Jørgen, tikilluakuttoorit. Qujanaq. Ja, tassa ullumikkut Qaqortumi qinersinerit qanoq isikkoqartut oqaluttuarisinnaaviuk, susoqarpa, pissanganartoqarpa? Ja, tassa naluara pissanganartutut oqaatigineqarsinnaanersoq tassa qinersinnaassuugut 2275 affaasinnerlugit qinersiartorsimapput. Taamatut qinersitsoq nassuiaavoq. Ullumikkut sila tassa qinersiffissaqqittorujussuugaluarpoq ulluni kingullerni tulliit kiatsiginngikkaluarluni qulisimasarluni, nuannersorujussuuvoq sila ullumikkut. Qanormi taasiartortut amerlassusaat maanngaangaaq oqaatigineqarsinnaavaa? Ja, tassa qinersinnaasut 2275 akornanni. Tassa 50,59 procent qinersiartorsimapput. Kisianni allakkatigut taasinerit ilanngullugit 52 procent sinneqarput. Tassuugunnguaq paasisaqarluarnerussuugut qinersitsoq maani oqaloqatigilaassagakku. Qujanassusia, tassa paasisaqaqqikkuit uterfigeqqikkumaarpatsigit aammalu unnup ingerlanerani. Aajuna piareeqqavoq qinersitsoq Qaqortumi. Aap. Apersorsinnaagaluarpara massakkut. Aap. Ja. Naa, tassa apeqqutissaqaqqinngikkallarpugut Qaqortumi pisunut. Atagu Mette Frederiksenip oqalugiaataa Danmarkimi takoqqaalassavarput. Takuliivipparput, aajunalu nuiliivippoq. Mette Frederiksen tassa taanna ajugaasuuvoq, qinerneqarnerpaajulluni Socialdemokratiniittoq takulaariartigulu piareeqqavoq. Valget har handlet om velfærd, og svaret fra jer danskere har været fuldstændig entydigt. Efter i aften, der sætter vi velfærd først i Danmark igen. Tassa Mette Frederiksenip uani oqaatigivaa qinersineq, qineqqusaarneq, tassa inuuniarnikkut pitsaassuseq salliunneqarluni Danmarkimi imaat qineqqusaarutigineqarsimasoq. Tamannaannarluinnaq eqqarsaatigalugu. Taava tassa Danmarkimi qinersinerup takutippaa suut politikkikkut anguniagaasut, tassami sumut tunnganersut. Jensina. Ja, tassami taamatut oqartoqarsinnaavoq, nikingassutaa tassa aappaluttunik taaneqartartut, tungujortunillu taaneqartartut tassa talerperliunerusut, imaat kiffaanngissutsimi pingaartitsisutut imminnut taasartut taavalu ukua socialistit innuttaasut atugarisaanik qitiutitsillutik inissisimasutut oqaatiginiarneqartartut, Siumut, ungasissumut siunissamut ungasinnermut pilersaarusiorneq, Lars Løkke Rasmussenip pisorujussuuaa, Mette Frederiksenip, massakkorluinnaq atukkagut allanngortariaqartutut, Danmarkimi atugaasut allanngortariaqartut, tassa pitsaasut tungaanut allanngortinneqartariaqartutut oqaatigivaa, taanna naqissuserpaa Mette Frederiksenip suliniutiginiarlugu massakkorluinnaq atukkatik pitsanngorsaaffiginiarneqassasut. Tassa tamanna uterfigeqqikkumaarparput massakkut tassa avannarpassuugut Ilulissanut massakkut attaveqarpugut. Suleqaterput Katrine Kruse Qinersivimmiippoq. Hallo, Katrine. Aluukkut. Aluu, aluu. Tikilluakuttooq aamma illit. Takusinnaavagut tununneq kisitsisorujussuupput. Sumummi takillippat? Tassa taasiartortut arfineq-pingasunut qinersivimmut matummat. Taasisut qallornikuuaat nerrivikkaarlugit nerriviit pingasut qalluiffigalugit taasisunik. Taava nerrivikkaarlutik kisitseqqissaarnikuupput, kisitsinnikuupput taava massakkut paasisakka najortaralugit kisitseqqissaarput piareerikkatillu karsinut ilisarlugit. Ilulissani qinersiartorfik ulloq qinersivik qanoq silagippaa aamma nunatsinni illoqarfiit allaat aamma assigalugit silagippaa? Suu. Tassa Ilulissat silagittorujussuuvoq ullumikkut aasarpalaarluni kialluni. Taava arfineq-pingasunut qinersivik matummat Ilulissani Folketingimut qinersiartorsinnaasut 3377-iupput. Taakkunannga 1598 ullumikkut qinersiartorsimapput, tassa 47,5 procent. 2015-imut sanilliullugu procenti nikinngilaq, tassa 2015-imi aamma 47 procent taasisinnaasunit qinersiartornikuummata. Massakkut qinersivimmi nikorfaqatigaara qinersivimmi aqutsisoq Pia Mølgaard Motzfeldt. Lennart, utoqqatserpunga. Aajuna ugguuna apersulaarniarpara. Pia, ullumikkut qinersiartortut 47 procentiunnerat nikissimannginnerat illit sumik patsiseqarsoraat? Ilimagaara qinersiartortartut taakkuusoq qinersiartortut. Tassa qinersiartortartut, qinersiartorput. Ilimagisimagaluarparput inuusuttorpassuit massakkut qineqqusaarmata. Inuusuttorpassuit aamma manna illoqarfik inuusuttorpassuaqarmat qinersiartorumaartut. Kisianni inuit isertut maani isiginerat soorunami ukiuisigut naatsorsunngilarput qanoq inissisimasimasut. Kisianni isigisatsinni malunnarpoq qinersinermi sungiussilluarsimasut taakku qinersiartortartut, qinersiartortut taava inuusuttut ikippallaartumik ikittut naatsorsuutigisatsinnut naleqqiullugu. Aatsaannguaq oqaluttuaqqammerpara massakkut maani sulisut taasisunik kisitsisut sumut killinnersut. Qinersisunik kisitsinersi qaqugu ilissi naammassissangatippisigit? Neriuppunga unnuppallaartinnagu, isikkanneq qaangerpallaassanngitsuupput. Kisianni massakkut tassa kisitsineq naammassiartuaarpoq kisitsinertaa, kisitseqqissaarneq, inunnullu agguataarnerit, taamaalillutillu aamma kiseqqinnerit taakkua tullinnguuttussanngorput. Tassa taakkuunerupput maanngaanniit maannamut oqaluttuarisinnaasakka. Naluara arlaannik ilissi. Katrine, qujanarujussuaq Ilulissaninngaanniit attavigisinnaagatsigit. Ingerlaannarlu massakkut sumukalerpugut? Tassa suleqaterput Malu Pedersen attavigissavarput taanna Rigsombudsmandimut pulaarpoq, tassa Danmarkip qanoq taasarpaat, naalagaaffiup sinniisaa nunatsinni pulaarpaa. Malu, takanani susoqarami? Aap, tassa massakkut maaniippunga naalagaaffiup sinniisoqarfiani, maannakkut tassa naalagaaffiup sinniisaa Mikaela Engell nikorfaqatigaara. Mikaela, tassa maannakkut qallunaatut una apersuineq ingerlatissavara. Hvad er det, der foregår lige nu her? Vi sidder her og godkender de stemmeoptællinger, som man har lavet ude på kysten, og som bliver sendt hertil. Det bliver tastet ind i valgsystemet, valg.gl eller qinersineq.gl. Så bliver det godkendt her, og så kommer det ud på hjemmesiden efterhånden, som det er godkendt herfra. Og så kan man jo også se det i fjernsynet. Aap, tassa uani Mikaelap eqqaavaa, Qinersinerit inerneri uku assigiinngitsunik imaluunniit sumiiffinni assigiinngitsuninngaanneersut maannakkut maanga apuussortut akuerisaqattaarpaat, taava akuerineqartut tassa nittartakkakka valg.gl-ikkut, valg.gl-ikkut tassa takuneqarsinnaapput. Michaela, hvad skal der så ske i løbet af aftenen, når I har jo travlt med at optælle? Ja, lige nu er der ikke så travlt, fordi det er jo ikke så længe siden valgstederne er lukket, så der tælles stadigvæk ude på kysten, men der bliver travlt senere. Og når så alle stemmer er talt op og godkendt, jamen, så skal vi foretage en beregning efter noget, som hedder den d'Hondtske metode. Det er en almindelig metode, man bruger til at beregne, hvem de to mandater tilfalder. Og når det er færdigt, så skal vi udstede et valgbrev til hver af kandidaterne. Vi har allerede lavet en plade, så vi er klar. Et valgbrev, og det er sådan et slags dokument, der viser, at det er en rigtig valgt kandidat, og det skal den kandidat, som så har fået det, aflevere i Folketinget, når man kommer til møde efter valget. Tassa una Michaela eqqaavaa tassa maannakkut ulapippallaanngillat kisianni unnuk ingerlanerani ulapissapput. Uanilu ukua naammassoqariarpat tassa takuneqarsinnaalerpat kina isernersoq Folketingimut kikkut isernersut. Una pappiliannguaq tassa taanna immaqa takuteqqilaarsinnaavat. Tassa pappiliannguaq una takussutissaasussaavoq. Tassa tunniunneqartussaq uani takuneqarsinnaammat kikkut isernersut. Taakkulu isertut. Ja, aap, taakkulu isertut tassa una pappiliaq nassarumaarpaat Folketingimut. Michaela, hvad forventer I sådan lige i aften, at stemningen vil være, når I får lidt travlt? Selvfølgelig har vi travlt, og vi er også trætte, når vi går hjem, men det er da sjovt og spændende og en festlig dag for demokratiet. Så når alt er optalt, så skal du aflevere det her, eller den her papir. Så du skal være oppe måske hele natten, hvis det ikke bliver færdigt tidligere. Jeg håber, det bliver færdigt i god tid. Aa, qujanaq. Aa, tassa maanngaanniit uagut qujagallarpugut. Malu qujanaq, massakkullu pulaartoq siulleq qineqqusaartut nukarlersaat Siassi Blidorf maani isersimasorivara. Siassi, tamassa. Qujan. Qassinik ukioqarpit? 18-inik. 18-inik ukioqarputit. Tassa klima pinerullugu illit nunat pisussat aatsaat allanngoriartornera qineqqusaarutigivat. Sooruna? Misiginnginnama politikerit soqutit imaat pimoorullugu sulissutigigaat, taava imminut qineqqusaarpunga imaat eqeerneriniassagama politikerit. Isumaqarpit taamatut soorlu qineqqusaaruit tassa angusat, tassa angorusutat angussallugu? Ja. Aamma misigigama tusaaneqarnerusallunga qineqqusaaruma taamatut. Qanoq ippami taamatut ukioqarluni qineqqusaarngaarluni? Pissanganartorujorujussuuvoq aamma inersimanerulaaq ilagillugu taava imminut inersimasuunerusutut misiginarluni. Taava peruallannarsimassaaq soorunalimi. Ja. Taava massakkut unnuk tassa qinersinerup unnukkua qanoq atussamaarpiuk? Partiiqatikka nereqatigiippugut taava taakku unnummut ilagissavakka ilaquttakkallu. Taava qanoq qinerneqarsimatiginissanut neriuuteqarpit? Naammattunik. Yes. Folketingimut taava iseraluaruit suna anguniassaviuk? Tassa ima klima miljø ima tassami ima taakku soqutigineqarnerulissasut. Taava ima Folketingimi aamma suliarinerulissagaat. Taava qanoq iliornikkut suliarinerulissagaat anguniassaviuk? Allannguillutit maannakkut soorlu plastikki natuinerpoq ajorami. Ingattartorujussuarmik atuivugut aamma CO2 maniatitsinerpoq ingattarpallaarami tamakku annikillisarniarpagit. Tassa massakkut Folketingimut qineqqusaarputit. Taava politikki soqutigiuaannarsimaviuk? Ja, mikiallarama angajoqqaat politikkinik isiginnaaraangata isiginnaaqatigisarnikuugakkit. Taava tassami pereersutiginikuugakkit aamma. Taava pissanganartorujussuussaaq unnuk manna qanoq ingerlassanersoq. Oqarputit unnuk nereqatigiissimallusi, susoqarpisi? Sushi, pizza, forårsrullilu. Eqqissiivillusi. Qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagivat Siassa Blidorf. Tassa Apulu, suuteqarpugut massakkut? Tassa unnuup ingerlanerani aamma aliikkusersuisussaqarpugut, tassa aliikkusersuisorusussaavagut nipilersortartut pikkorilluinnartut pingasut Kuno Berthelsen, Clint Møller, taavalu aamma Tiassillammak Pele Møller. Tassa taakku tusarnaalaartigit alagu. Taakkua atussavaat Qinngorneq, takanna. Qimmutilersoq ulloq qaammatip assumap saqqagaani anorsalaarneq aviusoq takusorilerpakkit. Qillersulisitsaannik oqaatilaannitat inugaanni qinngorneqartoq qimasumik kajungeringaarpakka. Inuuneq pilluarneq assassaq qimaneq illit piit. Sunnivorpiulerporlu taava sapissuseq. Qinngorneq anitaappa piffimmut tutsitaappat ilinnut misigisarsunassaguni akisualersara. Inuuneq pilluarneq assassaq qimaneq illit piit. Sunnivorpiulerporlu taava sapissuseq. Qinngorneq anitaappa piffimmut tutsitaappat ilinnut misigisarsunassaguni akisualersara. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Tusaqqissavagut. Kisianni massakkut qinersinerup inerneri Uummannami naammassisimapput, atagu takulaariartigit. Uummannami siuttuupput Siumukkormiut, tulliullutik Nunatta Qitornai, pingajuupput Inuit Ataqatigiit sisamaallutillu Demokraatit. Tassa takusinnaavarput Siumut siuttuusoq Nunattalu Qitornaa tulliullutik Uummannami. Taava qinersiartorsimapput 48,1 procent qinersisinnaasut. Arlaannik maluginiagaqarpisi ilissi? Tassa uani Nunatta Qitornai 25,5 procentinnassimapput, una maluginiassavarput qaffariaatitut, tassani allaqqasartoq pissuteqarpoq siornatigut taakku qinequsaarnikuunnginnamik. Tamatigut plussiusassaaq taanna. Nunatta Qitornaani qinequsaartut Aleqa Hammond Uummannap eqqaaninngaa-, Uummannaminngaanneersuuvoq, tupinnanngilaq aamma amerlalaartut qinersimassappassuit. Taavalu aamma Uummannaq Siumoqarfissuuvoq aammalu una tupaallatsitsinngilaq annertunerusumik uani uunga inernera. Tassa uani oqareerputit Uummannap tassa Siumoqarfissuusoq. Tassa kisianni tassa Siumup qinersisaa Uummannami 19 procentingajalluinnaqqissaamik appariarput. Tassa uani eqqaavat Aleqa, ja, immaqa, tassa tigoraanerpaasimasut. Aleqa tigoraanerpaasutut isikkoqarpoq uani. 25 procentimik. Una IA-kkormiut aamma ikileriarsimapput. Kisianni tassa taanna apeqqutaanerpaasimassagunarpoq Aleqa Hammondip Siumukkunni taavalu IA-kkunni aamma tigoraasut. Atu takulaariartigit kikkut inuttaa uani qineqqusaartut kikkut pisaqarnerpaasimanersut, taaneqarnerpaasimanersut. Tassa takusinnaavarput Aleqa Hammond 126-nik taaneqariarluni Aki-Matilda Høegh-Dam 125-nik taaneqarsimapput. Taakku 100 sinnerlugit taaneqarput, sinnerili tassa 50 missaanni taakkulu ataallugit taaneqarsimapput. Qanoq taanna oqaaseqarfigisinnaavisiuk, Jensina? Aap. Tassa suminngaanneerfik aamma Folketingimulluunniit qinersigaluaraanni aamma aalajangiisooqataasarpoq, qinersisartut pissusilersornerannut, kimik taasinerannut, nammineq ilisarisimasat sallerpaajusutut inissisimasaramik. Kisianni tassa Uummannaq pigaluarparput, una nuna tamakkerlugu inerneq qimerluussagaanni imaat, sassartut tamarmik nittenit, tamarmik ikinnerusunik amerlanerusunilluunniit qinerneqareerput, tassa qinersiseqareerput. Taanna qiimmaallannartorujussuuvoq, tassa arlaannaalluunniit susaarnavianngilaq. Allaat inuusuttunnguaq aatsaannguaq pulaartorisarsi. Saqqumilaarnerpaanut ilaanngikkaluarluni aamma taasiseqarsimavoq. Kisianni tassa Aleqa Hammond Siumuminngaanniit oqaatigilluinnarlugu anisitaareernikuugaluarluni aamma naleqartitat taakkua immaqa Siumup naleqartitai una maluginiagassaagami aamma qinersisartut ilimanartupilussuugami immikkoortikkuminaatsissagaat partiit pissutigalugu arfineq-marlorsuarnik partiiqarpugut inunnut 56.000-inut. Taavalu Folketingimut qinersineq oqaatigereerikkatsitut ila allaanerusarluni. Inatsisartunut qinersinermi allaanerusarpoq. Kisianni takusinnaalluarparput kisitsisit taama ikitsigigaluartut tunngavigalugit kisianni Aleqa Hammondi Siumuminngaanniit anisitaanikuugaluarluni qinersisimi ilarpassui suli najummisinnaasimagai. Aamma una peqqutaasimasinnaavoq soorlu ila oqartarpoq qinertagara qinerpara. Taava partii apeqqutaavallaanngikkaluarluni taamaammat Aleqa Hammond qinerneqarluarsimassaaq. Isikkoq, tassa ullumikkut qinerseriaaserput qangatut ittoq suli ullumikkut atuuppat Danieli? Tassa taamaappoq inuit qinertakkatik aamma soorlu ilaquttatik qanigisatik taakkua nunaqqatitik ila qinernerusarpaat sumiikkaluarunilluunniit. Uani Uummannaq kisinneqarmat taanna aamma malunnarluarpoq aamma allanik taamaattarpoq illoqarfinni soorlu Sisimiormiuusimappat immaqa takussuarput soorlu Sisimiuni immaqa Sofia Geislerikku uku allallu immaqa amerlanerusunik taaneqassasut. Taamaakkajuppoq. Qanormi imaat, taanna qinerseriaaseq allanngoriartorpa, malunnartumik allanngoriartorpa taanna soorlu ilaquttanik, qanigisanik, ilisarisimasanik qinersineq ullumikkut qinersisinik ukua kingulliit eqqarsaatigisaat? Malunnartumik allanngoriartunngilaq ukua soorlu illoqarfinni Siumoqarfiit aamma taakkuugajupput, nikingaarneq ajorput. Taavalu apeqqutaasartik inuttai kikkut nuimasuunersut tassani qinerneqakkajupput. Aammalu taamatut ingerlanissaa qularnanngilaq. Massakkullu allarluinnarmut saariarutta Apuli. Taamaappoq. Suleqaterput Paninnguaq sumiippammi taava? Tassa Siumukkunniippoq massakkut. Paninnguaq, Siumukkunniipputit, qanoq nuannappat? Aap, Apuli, maani Inussivimmi Siumukkunniippunga. Takusinnaasatsit inuit nuannattorujussuupput. Amerlavallaanngikkaluarlutik kisianni isaarusaarput. Aamma nipilersortoqarniartoq takusinnaavara, Kali nipilersorniarpoq. Massakkullu aamma nikorfaqatigivara Ulrikka Holm. Qanoq ippit? Nuannaaqaanga aamma toqqissisimanartumik naammassinerput, tassa taanna pingaarnerpaaq, nuannaarpugut, qilanaarpugut aamma. Qanoq naatsorsuuteqarpit? Ha? Qanoq naatsorsuuteqarpit? Neriulluaqaagut. Aamma pissanganarpoq, kisianni tassa neriulluarpugut. Massakkut Folketingimut aatsaat qineqqusaarlutit misigivat. Qanoq ippa? Nuanneqaaq assut, inuiaqatigiinni aamma tigulluarneqarnerput taanna qujamasuutigisorujussuuarput. Qanoq malugigakku tigulluarneqartusi? Inuit qineqqusaarnerput torersumik ingerlalluni, tapersersuisorpassuit aamma ikiuuttorpassuit taakku qujamasuutigisorujussuuagut. Unnuup qanoq ingerlanissaa naatsorsuutigivit? Isumalluarpugut aamma taanna tapersersorneqarnerput malugisinnaagatsigu. Qujanarujussuaq. Qujan ilissilu. Nuannattorsuupput, nuannattupilupilussuupput. Tassa. Suu. Tassa unnuk imaalilaaginnarpoq. Suu, taava massakkut Qeqertarsuarmiit kisitsisit takulaassavagut. Tassani Inuit Ataqatigiit siuttuupput, 98 taasiartorsimasut imaluunniit 98-inik taaneqarsimapput. Siumut 76, Demokraatit 63, Partii Nalerarlu 37. Aamma Nunatta Qitornaa 27-upput, Atassut qulingiluat takusinnaavarsilu aamma suleqatigiissitsisut pingasut. 49,2 procentit taasiartorsimapput. Tassani 50 procentingajaat. Tassani immaqa una Partii Naleraq eqqartulaariartigu, taakkununnga ilaavoq Pele Broberg, tassa Qeqertarsuarmi peroriartortoq. Tassami ataatsimut isigissagaanni tassa sisamaavoq tulliuttuni. Tamanna sunniuteqarsimassava arlaatigut, Jensine? Maluginiarneruara uanga Demokraatit 12,4 procentimik qaffariarsimasut Qeqertarsuarmi. Tassami soorunami peroriartorfik apeqqutaasinnaavoq kisianni aamma soorlu Nivi Olsen Demokraatininngaanneersoq Qeqertarsuarmi nuunnikuuvoq, Qeqertarsuarmilu ulluinnarni inooqataalernikuulluni. Taamaattumik Qeqertarsuarmiut tupigissanngilara Nivi Olsen taaguunneqarluarsimappat. Atagu takulaariartigu. Aap. Nivi Olseniunersoq. Kisianni tassa Aaja Chemnitz Larsen 71-eraarsimavoq, Nivi Olsen tullersortaalluni 57-inik taaneqarsimavoq. Aki-Matilda Høegh-Dam 34, taavalu Aleqa Hammond 27. Taakkua taaniali imaat kisitsisit qimerlooraanni, soorlu uku ukua IA-p Siumullu imaattui tassami taasisui taamaaginnapajaartut Nivi Olsen eqqarsaatigissanngikkakkaanni. Tassa taanna ilimanarpoq ukua Inuit Ataqatigiillu Siumullu Inuit Ataqatigiit ersarinnermik Aaja Chemnitz Larsen taanna siulliusarnissaa arlalitsigut takussuarput. Una Jensine oqaatigereeraa una tupinnarpallaanngilaq Nivi Olsen Qeqertarsuarmi taama amerlatigisunik taaneqarsimasoq. Takusinnaasugut naapertorlugit Inuit Ataqatigiit taasisui aamma ikileriangaatsiarsimapput. Ikileriarsimapput aamma Siumup aamma ikileriarsimapput uku pissutaanerusinnaavoq una Nivi Olsenip tigoorarsimagai amerlangaatsiartut taama isikkoqarpoq. Uanilu taasisimasut 49 komma qassit procentiupput. Tassa takusinnaasatsinnik taakku immaqa qinersiartortut amerlanerpaasimapput Qeqertarsuarmi. Tassa massakkumut taama isikkoqarpoq, tassa 50 procent angunngilaatsiarlugu qinersiartorsimanissaat ilimanarpoq tamatuma missaaniissoq. Tassa imaat Folketingimut qinersisarnigut eqqarsaatigissagaanni kingullermik qinersinerput eqqarsaatigissagaanni nikingaarsimanngilaq. Tamanna taasiartortut. Tassami taamaaginnassappat. Uani. Ja, taamaassimassappat uani Qeqertarsuaq eqqarsaatigalugu. Ja, ja. Qanormita imaat tamanna oqaaseqarfigineqarsinnaassava? Tassami Daniel oqaatigereeraatut ungasissoq ila ulluinnarni inuunitsinnut annerusumik sunniuteqanngitsutut misigisarput, soqutiginninnerput annikilliartortarpoq aamma ulluinnarni attuumassuteqarfiginngitsutut misigisimasatsinnut. Kisianni uanga tassami naliliissaguma partiit pikkorluppallaaqaat. Qanuttut. Imatut paasillugu, ulloq kingullerpaarpaaq, ullumi tassa qiimmaallakkaluarpunga kisianni tassami qanoq amerlatigisut takusarlugit taamaaginnarnissaa aarleqqutiginikuusara soorluuna aamma taamaassasoq. Kisianni ulloq kingullerpaaq atorlugu kaammattuipput tamarmik immikkuugalullutik. Ataatsimoorlutik qanga pisarnikuupput kaammattuillutik apeqqutaatinnagu partiit sorliunersut innuttaasut peqataasutut, akisussaaqataasutut qinersinermut periarfissartik atorluassagaat kaammattuuteqartarnikuupput. Taava massakkut piffissaq kingullerpaaq atorlugu immikkuugalullutik ataasiakkaarlutik misiliigaluarput. Makua inuit imaat soorlu Facebookikkut, ja, Twitterikkut, ja, atorlugit, ja, ja, utoqqatserpunga imaat, tassa atorluarneqalaartoq takuara. Ja. Ulluni kingullerni. Tamanna sunniuteqar- eqqarsimava? Kingusippallaarujussuaqaaq, taamaammat uteqqiinnassavara partiit pikkorluppallaaqaaq aamma demokrati aqqani qanorluunniit immikkoortigigaluaruni suleqatigiillutik qinersisartunut paasisitsiniaalluarsinnaapput qanoq pingaaruteqartigisoq innuttaasutut pisussaaffik naammassissallugu. Tassa kisitsisit takkussuupput, takkussuuteruttulerput. Tasiilami massakkut. Massakkut. Tusarpara Tasiilaq massakkut, tassa naammassisimasut Tasiilami kisitsinerit taasisunut. Tassa takulaariartigu Tasiilami qanoq taasisoqarsimanersoq tassa massakkut. Pissanganarpoq Tasiilami kikkut. Tassami. Qinerneqarnerpaasimassanersoq. Aa, tassa Tasiilaarooq takussanngikkallarparput. Suu, kisianni tassa ilanngutassiami takusaqarallassaagut. Folketingimi ilaasortat siulliit kikkuuppammita. Kalaallit Nunaat Folketingimi marlunnik ilaasortaatitaqalissasoq danskit tunngaviusumik inatsisaanni juunip tallimaani 1953-imi nutaamik aalajangersaasoqarmat aalajangerneqarpoq. Tamatuma kinguninngua aggustip 25-ani 1953-imi Folketingimut nunatsinni qinersisoqarngaarpoq. Taamani qinersiviit immikkoortut marluupput. Avannaani tassa Upernavimmiit Sisimiunut kiisalu Kujataani Maniitsumiit Nanortalimmut. Avannaani qineqqusaartut pingasuupput. Tassaallutik nakorsaq frøken Kirsten Nalafui Jensen, palasi Elias Lauf, kiisalu niuertoqarfimmi aqutsisoq Frederik Lynge. Kujataanilu qineqqusaartut tallimaapput. Tassaallutik oqalutsi Jørgen Chemnitz, ilinniartitsisoq Aggu Lynge, eqqartuussisoq Claus Lynge, efterskolemi pisortaq Frederik Nielsen, kiisalu allaffimmiu Peter Nielsen. Avannaani 4745 qinersiartorsimapput. Frederik Lynge qinerneqarnerpaalluni 1957-inik taaguunneqarluni Folketingimi ilaasortanngorpoq. Frederik Lynge 1889-imi aggustip aallaqqaataani Nuup Kangerluani Qornumi inunngorpoq. 64-inik ukioqarluni Folketingimut qinigaavoq. Toqussanilu tikillugu 1957-imi novembarip aallaqqaataani Folketingimi ilaasortaanermi nalaani 68-inik ukioqarluni toqukkut qimagulluni. Kujataanilu qinersiartortut 4611-upput, qinerneqarnerpaasimavorlu Aggu Lynge 1902-nik taaguunneqarsimagami. Aggu Lynge oktobarip 16-ianni 1899-imi Qeqertarsuatsiaani inunngorpoq. 54-inillu ukioqarluni Folketingimut ilaasortanngorluni. Aggu Lynge ilinniartitsisuusimavoq taalliortuusimalluni atuakkiortuusimallunilu. Maanna alianaraluartumik nalunaarutigisariaqarpoq Hans Hedtoft umiiarsimasutut isigineqartoq. Januaarip 30-ani 1959-imi toqukkut qimagussimasutut nalunaarutigineqarpoq umiarsuarmi M/S Hans Hedtoftimi ilaalluni ajunaaqataasimammat. Ilaasullu ajunaarsimasutut. Tassalu ukua marluk, tassa Frederik Lynge aamma Aggu Lynge, Folketingimi nunatsinniit siullersaallutik ilaasortanngortut ilisaritippagut. Maani isersimaqatigaarput aamma Folketingimut ilaasortaasarsimasoq Lars Emil Johansen, tikilluakuttoorit. Qujanaq. Tassa 70-ikkut naajartulernerani ilaasortanngorputit siullerpaameersumik. Naak, 70-ikkut aallartilaarnerani. Utoqqatserpunga, 70-ikkut aallartilaarnerani, taavalu aamma 2000 qaangilaarnerani aamma aappassaanik ilaasortaallutit. Taamatut Folketingimut ilaasortaaneq kalaaliulluni, qallunaat danskit akornanni qanoq ippa? Tassa unamminartunik ulikkaarpoq. Imaannaanngitsorujussuuvoq, ila assigiinngitsorujussuuvoq uagut inuiaat kalaallit qallunaallu. Qallunaatulluunniit qaamaaseqangaatsiaraluarluni oqallorikkaluarlunilu sungiunniagassaavoq sivisuumik. Aamma Christiansborg suliffik nuannersorujussuuvoq kisianni sivisuumik sungiunniagassaalluni. Uanga taamanikkut aalajangersimasumik suliassaqarama siullermik namminersornerulernissaq pillugu suliniarlunga Folketingimut oqarpunga 73-imi. Taavalu namminersorneruleratta 79-imi angerlarlunga. Taava appassaanik namminersorneq selvstyre suliarineqarnialermat 2001-imi aamma qineqqusaaqqippoq ilaasortanngorlungalu. Taavalu eqqunnaqareermat 11-imi qinersinermut tunuarlugu. Tassa Folketingimut ilaasortanngoqqaaravit maani Kalaallit Nunatsinni partiit ikittuararsuupput. Taavalu Folketingimi ilaasortaaffigilinganni taamani partiit amerlasoorpassuullutik. Taava taamatut partiinik suleqateqarniarneq Qallunaat Nunaanni Danmarkimi qanoq illit misigaajuk? Tassa ila Folketingip suleriaasia partiit aqqutigalugu ingerlavoq. Aamma soorlu Inatsisartut suleriaasia taamaat. Partiit avataaniikkaanni taava Folketingip sulinerata avataaniittutut misiginartorujussuuvoq. Taamanikkut uanga suli Socialdemokratinngornanga SF-it suleqatigaakka SF-gruppianut ilaasortaallunga. Ataatsimiititaliani inissaqarnissara taavalu aamma oqaaseqartuuffissaqarnissara taakkua pingaartumik anguniarlugit. Taava appassaani Folketingimiikkama taamanikkut suleqatigiissitaliorpugut Atlantic Avannaani ilaasortat suleqatigiiffiat Nordatlantisk Gruppe-ilersipparput. Taannalu assorujussuaq uitsatigineqarpoq nuannaarutigineqarlunilu nunatsinni Savalimmiuni Danmarkimilu. Svend Auken taamani oqarnera najoqqutaralugu 2001-imi tupinnartoq unaanngilaq Anders Fogh statsministerinngornera tupinnartoq unaavoq Nordatlantisk Gruppe pilersinneqarnera. Taamaattumik aamma neriuppunga taanna pilerseqqinneqarumaartoq maannakkut allaanerusumik suliassaqaraluarluni taamanikkut suliassarigatsigu namminersulernissi sulissutiginissaa. Kisianni ataatsimooqatigiilluni ersarinnarneruvoq. Savalimmiormiut kalaallillu ikittunnguugatta ila inuit ataasiakkaarlutik saqqummeqattaarnerat pivallaarnagu kisianni gruppiulluni saqqummilaarnissaq pingaartorujussuuvoq aamma Savalimmiormiunut Danmarkimiittunut ilinniartunut, kalaallinut Danmarkimiittunut ilinniartunut, taavalu nunatsinni aamma Savalimmiunilu politikerit nunatsinneersut Savalimmiunut ilisarisimaneqarnerulerlutik, Savalimmiormiullu nunatsinni ilisarisimaneqarnerulerlutik. Taamaattumik pitsaaqutai taakkua nalilersoqqittariaqarsoraakka. Pitsaaqutit eqqartussagutsigit ullumikkut pitsaaqutaasinnaasut, nalunngilara illit politikkikkut suli malinnaajuartuusutit naak qanoq oqassanerput politikeritut soraarninngoreeraluarlutit. Taamatut pitsaaqutit ullumikkut maani atukkagut Danmarkimilu aamma pitsaaqutitut isigisinnaasugut nunarput eqqarsaatigalugu. Massakkut qinigaasussat suna salliullugu suliarissagaat takorloorsinnaaviuk, oqaasertalersinnaaviuk? Tassa soorunami taakkua namminneq aamma tunuliaquttat tunngavigalugit suliassaraat kisianni Folketingimi ilaasortat nunatsinninngaanneersut tassaapput nunatta nipaa. Danmarkimi pisortatigoortumik nunatta nipai taakku marluk. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq pisortatigoortumik taakkua tassaapput Kalaallit Nunaat sinnerlugu Danmarkimut tamarmut tusagassiortunut, inuiaqatigiinnut Danmarkimiittunut tamanut sassartartut. Aammalu minnerunngitsumik kalaallinut Danmarkimiittunut. Aamma kalaallinut Danmarkimi ilinniagaqartunut, Danmarkimi najugaqartorpassuarnut. Tassa ambassadøritut allaat inissisimasarput. Folketingimi ilaasortaq Folketingip inersuaannaani sulineq ajorpoq. Kisianni aamma oqallinnermi, nunarput pillugu oqallinnermi annertuumik akuusariaqarluni isumaga malillugu. Uanga isumaqarpunga massakkut suliassaat, uanga taanna toqqarsinnaanngilara suna. Kisianni uanga tassaniikkaluarunga. Suliarusussimassagaluarpara nunatta nunanut allanut tunngasumik oqartussaaffiata annertunerusoq nuunneqarnissaa. Lars Emil Johansen, ilaasortaasarnerpit nalaani pissanganarnerpaaq oqaatigissagukku illit suliarisimasat angusimasallu suna eqqartussagaluarpit? Tassa namminersornerulernissatta inatsisiliuunnera. Taavalu aappaattut namminersorneq pillugu inatsimmi sulinerput. Taakku marluk pingaartorujussuartut isumaqarfigaakka. Aamma oqaluttuarisaanermut pingaarnerpaap maannamut. Kisianni aamma oqaatigissavara immikkoortut eqqumiitsorujussuusarput suliassat. Soorlu parnaarussat først ministerimiittut katsorsarneqartalernissaat taanna justitsministerimik aamma isumaqatiginikuugatta. Aamma ilaat nuannersuinnaaneq ajorput nunatsinni soorlu Naalakkersuisut taamanikkut ilassinninnermut aningaasartuutinik atornerluisimasut saqqummiunneqarmata Siumukkormiusullu. Taava uanga Siumukkormiutut suliassara Danmarkimi taanna pillugu soorlu uoqattaasarfiussallunga. Tassalu ruminaattut illersorniarsarisimavakka imatut. Tassa apeqquterpassuarnik ilinnut aperisoqartarpoq. Quigalugu eqqaavara maanga aggerlunga taamanikkut oqaatsimi ilaa unaammat, uagut nunatsinni atornerluisut tunuartittarpugut. statsministerimut qinigassanngortinneq ajorpugut. Lars Emil Johansen, inummik ataatsimik Folketingimi ilaasortaasimasumik, ilinnut pingaaruteqarsimasumik, tassami suleqatigiinneq una eqqartorparput. Kina eqqaassagaluarpiuk? Kuupik. Kuupillu marluk tassa suleqatigilluartorujussuuvugut. Ila Kuupillu Høgnilu, Høgni Savalimmiormioq. Pingasuulluta taanna Nordatlantisk Gruppe pilersipparput. Taavalu Danmarkimi malunnaatilerujussuarmik inissisimasoq taava Savalimmiuni aamma ilaatigut nunatsinni. Allaat oqartarpugut Danmarki minnerulernissaa sulissigaarput. Aammalu Danmarkip nunasiaateqarnikuunermini nassuerutigalugu nunasiaateqarunnaarnissaa aamma sulissigaarput. Tamarmik nuannarisanngilaat soorlu Anersuup taanna kingulleq. Nuannarinngittartorujussuuaa. Ilaasortaalersussat kalaallit marluk maanngaanniit aallartitassavut Danmarkimi. Christiansborgimut apuukkunik. Suna pingaartissavaat isumaqatigiinniarnerni? Isumaqatigiinniarnerit tamatigut tassa sivisoorujussuarmik ilaatigut ingerlanneqartarput. Suut eqqumaffigissavaat ukua ilaasortanngortitatit? Tassa Naalakkersuisuni pilersitsiniarnerni akuussapput neriuppunga. Aamma akuunissaminnik marluullutik taakkua qanorluunniit nunatsinni partiini assigiinngitsuneertigaluarunik ataatsimoorlutik sulissasut. Tassami partiit sinniisuuffiginngilaat annerusumik sinniisuuffigaat nunarput. Taamaattumik ataatsimoorlutik Naalakkersuisuni pilersitsiniarnermi isumaqatiginninniassasut, aammalu imminut tatigissasut, aammalu ingattarserlutik piumasaqarnatik kisiannili piumasorsiortumik sulinissaanut kissaappakka. Uaguttaaq aamma kissaappagut. Qujanarujussuaq Lars Emil Johansen maanga piffissaqarfigaluta unnummut alakkaangavit. Neriuppunga tassa unnuup ingerlanera aamma malinnaamigisussaavat. Soorunami. Pissarsilluarumaartutit aamma illit uagutsitut. Qujanaq, qujanaq Elisio. Qujanaq. Taava iluatsillugu, qujanarujussuaq. Iluatsillugu tassa Danmarkimi inernerit massakkut takulaassavagut. Aajuku tassa aatsaannguaq takoriikkagut aajukua takusinnaavagut. Yes, Aggu Lynge aatsaannguaq takuarput. Aggu Lynge, Frederik Lyngelu Folketingimut siullersaallutik ilaasortanngorsimasut 1953-imi qinerserngaratta. Taava illit Aggu Lynge ilisimasaqarfigilluarpat, arlaatigut una soorlu taamani qinersigamik partiiqarpat? Taamani partiiqanngillat. Aamma qinersiviit marluupput, Avannaani qinersivik taavalu Kujataani qinersivik soorlu aamma takoreeripput aallakaatitassannguamik. Taamatut qinequsaartarput Avannaani Kujataanilu. Uani aallarteqqaarami 1953-imi tassa siullerpaamik inatsisit Folketingimi aalajangersarneqartussat peqataaffigisussanngorpaat. Tassanilu annertoorujussuarmik nunasiaataasimanermik naligiissutut ikaarsaarnermi inatsisit assigiinngitsorpassuit taakkua Folketingimi ilaasortat suliassarisimavaat annertunerusumillu tassani sammineqarsimapput nunarput taavalu Qallunaat Nunaanni innuttaasut naligiissumik, naligiivimmik ingerlanissaat. Taanna sorsuusutaavoq annertoorujussuarmik Folketingimi kalaallit Folketingimi ilaasortaat soorlu Aggu Lyngekkut Frederik Lyngillu annertuumik taanna sammivaat. Makku tjenestemandinit inatsisit, taavalu sulisartoqarnermut inatsisit assigiinngitsut aamma oqimaatsorujussuit sammisimavaat pissutigalugu Qallunaat Nunaanninngaanniit eqqarsartoqarmat nunatsinni, nunatta imminnut aningaasalersornera aallaavigalugu aningaasarsiaqassasut. Tassanilu imaalluni Qallunaat Nunaanni qaffasinnerusumik aningaasarsiallit Kalaallit Nunaanni taanna atorsinnaanani. Taamaalillunilu sumi inunngorsimaneq aallaavigalugu akissarsiaqarneq eqqunneqarmat taanna assorujussuaq ajornartorsiutitut imaluunniit qanoq oqassuunga oqimaatsutut suliatut ingerlanneqarsimavoq Folketingimi ilaasortaninngaanniit. Taamani 1953-imi, taamani suli inunngungerujussuartugut qineqqusaariaaseq eqqarsaatigissagutsigu. Facebookeqanngilaq, naluarpoq. Fjernsyneqarsimas-, raatioqarsimassaarmi soorunalimi. Qanoruna taava qineqqusaariaaseqarsimassappat taakku? Tassa angalaartartut eqqaamavoq una qinerseriaaseq Avannaatalu Kujataani sivisungaatsiartumik ingerlavoq 1979 tungaanut. Lars Emilikkut Otto Steenholdtilu soorlu assersuutigigaanni taanna aappaa Avannaani qineqqusaartarpoq umiarsuarni ilaalluni taavalu katersortarfinni ataatsimiititsillutik taamatut ingerlaartarsimapput. Taava timi atortorujussuusimassava orniguttaqartarpoq. Tassa ornigullutik taavalu katersortarfinniunerusoq qineqqusaarlutik, uanga eqqaamasarpara 79 siornatigut katersortarfik soorlu plakaterpassuarnik ulikkaartartut eqqaa taavalu inuppassuit ussatigisaraat aamma imaakkami ila takornarisaratsigit avataaninngaanniit takkuttut inuit nutaat taavalu oqallinneq eqeersimaartorujussuarmik ingerlasarnikuuvoq. Massakkut skærmip tunuani ingerlasut ila qiimasumik imatut ingerlaniarnerat taanna allaalluinnartuuvoq qineqqusaariaasiat timi atornerullugu nuannaarlutik illoqarfimmi ila tikittoqaraangat qiimasorsuullutik politikkerluarlutik. Suu, taava taamanikkut qinersiartorsimapput 9000 sinnilaarlugit. Taamani amerlagisassaappat? Ja, amerlagisassaapput, amerlasoorujussuupput, procentinngoraanni soorlu 1975-imi immaqa 80 procent missaani taassarput tamatuma missaani. Nutaajumik soqutigilluarsimassavaat taava? Immaqa taama oqaatigineqarsinnaavoq kisianni aamma politikki ila soorlu annertoorujussuarmik 70-ikkunni aamma eqeersaasoqarpoq. Taavalu taassuma kingunerisaani politikkerneq annertoorujussuarmik aamma inuiaqatigiinni ersarilluartumik aamma atuuppoq. Taamaammat ussatigisarpaat aamma oqartussaarusunneq tassaniikka. Taava massakkut 50-ikkunniikkunnaarluta 2019-imut utissaagut. Tassami. 2019-imut uteriarluta Nunatta Qitornaat massakkut tassa nuannaffiannut Malu Pedersen iseqqammerpoq. Malu, nuannappaat? Aap, tassa 2019-imut iseriaratta. Tassa maannakkut oqarnissitut Nunatta Qitornaat ataatsimoorfianni tassa Hotel Hansimiippugut. Maannakkut nikorfaqatigaara Nunatta Qitornaani siulittaasoq Vittus Qujaukitsoq. Vittus, tassa unnuk manna aammalu inuit isersimapput sulilu amerlagisassaanngillat. Unnuk manna qanoq apersamaarpisiuk? Tassa unnummut qinersineq soorunami nalliussivarput aamma naapisimaarfigissavarput aliikkusersoqatigiilluta aammalu soorunami sinerissami qinersisut kisinneri aamma malinnaaffigalugit. Tassa kisinneri massakkut amerlagisassaanngikkaluarput aatsaammi aallartitaarput. Massakkumut ukua Nunatta Qitornaani tassa qineqqusaartitarsut Aleqa Hammond eqqarsaatigalugu massakkumut angusassat qanoq illit isumaqarfigaangat siulittaasut? Isumaqarpunga angusarput qanorluunniit issagaluarpat tulluusimaarutissaasoq. Tassami partiitut mikinerpaatut aallartippugut, taamaattumik unnuup ingerlanerani qanoq inissikkumaarnerlutik soorunami pissangagivarput, kisianni qilanaarpugut aamma qinersisartut oqariartornerat taanna ataqqisassaavoq, taamaattumik nuannaarluta unnuk atorniarparput. Tassa Vittus, sassartitarsaq ataasiinnaavoq tassa Aleqa Hammondi. Qineqqusaarnerit eqqarsaatigalugu qanoq illit isumaqarpit? Isumaqarpunga uani Aleqa Hammondi misilittagartorujussuusoq aamma ajukkunnanngilluinnartoq. Taamaattumik uggorisassaqanngilagut aamma nuannaarpunga tulluusimaarlungalu qineqqusaarluarsimanerani. Tassa massakkut takusinnaavarput inoqaaluppoq aamma unnuk manna nuannisarlusi atorniarparsi. Aamma takuara tassa kalaalimineqartoq. Aamma susoqassava allatigut? Tassa orsukulussunnippugut unnummut, tassa mattattorlutalu panertutoratta aamma sutugassaqassaaq unnugu taavalu aliikkusersorluta nipilersortoqarlutalu pisussaavugut aamma sutorniaraanni soorunami aamma saniatigut sutornissaq periarfissaasussaavoq. Tassa ornigukkusuttut ornigussinnaapput. Suu, tassa unnummut katerisimaassuugut aamma sulilluarsimanerput tassani qineqqusaarnermi naammassillugu unnussiooqatigiissuugut, taamaattumik nuannisassuugut. Vittus Qujaukitsoq, tassa Aleqa Hammondi takusinnaavarput maaniinngitsoq, qaqugu isissua? Tassa takkutingajalissooq aamma piareersartoq oqaloqatiginikuuara, taamaattumik takkuppat aamma qularnanngitsumik nuannisassaagut. Qujanaq. Qujanarlu. Tassuugu aamma maanngaanniit qujavugut, makkualimmi aamma takulaarsinnaavugut, tassa innulluassasoq imaassinnaavoq. Ilimanarpoq unnuup ingerlanerani. Qujanarlu maanngaanniit. Inukikkaluarluni nuannappasittorujussuupput. Tassa taamaappoq. Tassa kisitsisit uterfigeqqilaassavagut, tassa taaqqissavagut, tassani Tasiilaq tullinnguuppoq. Tasiilami kisitsinerit naammassisimapput aajuku. Jensine, tassa uani takuneqarsinnaavoq Siumukkut aamma kinguariarlutik, Inuit Ataqatigiit aamma kinguariarlutik. Siuariartut tupinnanngitsumik ukua Nunatta Qitornai taavalu aamma Demokraatit aamma siuarialaarsimapput. Tamanna qanoq ippa illit isinnit isigalugu? Pissanganarsigaluttuinnarpoq. Tassami ila siulittuieriaraluartoqartarsinnaajuaannarpoq qinersinerup inernera qanoq ikkumaarnersoq, kisianni maannamut kisitsisit takusagut suli amerlagisassaanngikkaluartut, taamaattorli tupaallatsitsisoqarsinnaaneranut periarfissaq annertusigaluttuinnartutut ippoq, imaappoq pissanganaqutaaq ilaatigut uaniissinnaavoq ilumut Siumukkut iluatsissaneraa, kisianni takusagut maannamut naapertorlugit Aki-Matilda taaguunneqarluartupilorujorujorujussuuvoq. Taava apeqqutaaginnarpoq Aleqakkut Aki-Matildalu unamminersut imaluunniit Aajalu. Atii takulaariartigu. Uani una siullermik ima eqqaalaariarutsigu Tasiilami qinersiartortut 37,9 procentiinnaasimapput. Aatsaat aamma taama ikitsigisut takugagut. Qineqqusaarnerullu nalaani aamma eqqartorneqangaatsiarpoq Tasiilaq illoqarfittut, ukua meeqqat atugaat, inuusuttuaqqallu atugaat pillugit. Taasiartortut taama ikitsigineranut tamanna takussutissaavaa? Taamaalluarsinnaavoq, kisianni aamma avinngarusimasumiikkami Tasiilaq qineqqusaartullu apuuffigisinnaasaat Folketingimut qinersinermut atatillugu, ila mumigariikkami qallunaat sivisugisorujorujorujussuuaa qaammat ataaseq qineqqusaarneq, Kalaallit Nunaanni sivikitsuararsuuvoq, pingaartumik aamma qineqqusaartut kiinneriartorlutik sumut tamaanga angalanissaminnut periarfissaat taama annikitsigitillugu, imaassinnaavoq Tasiilarmiut taamatut eqqartorneqarnertik illuatungiliorlugu takutitsisut, kisianni aamma imaassinnaavoq amigaatigisimagaat qineqqusaartut kiinnerlutik imminnut qineqqusaariartornissaat. Danieli, tassunga qanoq illit naatsumik oqaasissaqarpit? Tasiilaq eqqarsaatigalugu aammalu ukua taasiartortut taama ikitsiginerit eqqarsaatigalugit. Uani aamma maluginiassaaq soorlu Tunuminngaanniit, Tasiilaminngaanniit, Ittoqqortoormiininngaanniit inuit qinigassaqanngillat nunaqqatiminni. Ukua kitaamiunerusut takuagut qineqqusaartitsisut. Aamma taanna apeqqutaaqalaasinnaavoq. Atu ukua kikkut qinigaanerpaasimanersut Tasiilami takulaariartigit. Aaja qinerneqangaatsiarsimavoq 105-inik. Taava tulliulluni Aki-Matilda Høegh-Dam 80-it, Nunatta Qitornaalu Aleqa Hammond 77-it. Tassa Tasiilami Aaja Chemnitz Larsen qinerneqarnerpaasimavoq, suna peqqutaasinnaasoraasiuk? Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit taakkua oqaatigereerneratut IA-minngaanneersut -ninngaanniit Aaja Chemnitz Larsen taaguunneqartarnera taanna takujussuarput ilimanarpoq. Imaakkami Folketingimi ilaasortaareersut taava qineqqusaaqqippugut taakkua aamma isertinniarnerat ajornannginnerujussuusarpoq aammalu taakkua taaneqartarlutik. Ilimanarpoq unnaallu takujussuarput IA-minngaanniit saqqumeraangata Aaja Chemnitz Larsen atia amerlanerusoq. Tasiilaminngaanniit taava Narsamukariarutta. Narsami aamma kisitsisit piareersimapput. Nuiliivipput. Assa 54,9 procent taasiartorsimapput. Immaqa aatsaat taama amerlatigisut maanna takugallarpagut. Inuit Ataqatigiit siuttuupput. Naak kinguariaraluarsimasut 7,1 procentimik, taava Siumut aamma kinguariaraluarsimavoq. Kinguaraluarsimavoq kisianni 191-inik, taava Demokraatit pingajuullutik. Ingerlaannarlu immaqa atii takulaariarutsigit kikkut tassani qinerneqarnerpaasimanersut, tassani Inuit Ataqatigiinneersoq Assiliaq allanngorpallaanngilaq, Aaja Chemnitz Larsen Aki-Matilda Høegh-Dam tassani qinerneqarnerpaasimapput. Ineqi Kielsenilu, Ineqi Kielsen Kujataarmiuuvoq. Narsarmiuuvoq. Narsarmiuuvoq. Taanna aamma qinerneqarsimavoq. Suu. Taaguunneqarluarsimavoq. Taaguunneqarluarsimavoq. Aamma uani takusinnaavarput Bente Ottesen aatsaat takuarput. Aamma Kujataarmioqataasut aamma ilimanarpoq. Aamma una suleqatigiissitsininngaanniit Kim Lyberth aamma Narsami najugaqarpoq. Tamanna pissutaaqataasimasinnaavoq 24-nik aamma taaneqarsimaneranut. Tassa taamaalluinnarpoq. Kujataaniiginnarluta kisianni avannarpartilaarluta Paamiuni inernerit aamma 47,6 procentit taasiartorsimapput qinersisinnaasut. Tassanilu Siumut siuariarpoq aatsaat, immaqa siuariartumik takugunga Siumumut tunngasumik. Inuit Ataqatigiit kinguariangaatsiarlutik 12 procentingaassuarmik kingullermik naleqqiullugu ikinnerusunik taaneqarsimapput. Demokraatit aamma tassa taamaaginnangajaasallutik Partii Naleraq siuarialaarluni nunatta qitornai soorunami taakku aatsaat Folketingimut sassaramik taakku siuariartutut oqaatigineqarsinnaapput. Taakkua kisitsisit takugaanni Paamiut qanoq oqaluttuassartaqarpat? Tassa taakkua immaqa tikkuussinerpaapput immaqa nunat tamaat isigissagaanni tassa Siumullu Inuit Ataqatigiit taakkua ingerlalluarput massakkumut. Kinguariarput. Ukua IA-kkut kinguarialaarsimasinnaapput kisianni una eqqarsaatigineqassaaq aamma IA-kkut kingullermik qinersinermi amerlangaatsiartorujussuarnik taaneqaramik uani ikililaaraluarlutik kisianni ilimanarpoq. Aki-Matilda Damhøgh tassa taaneqarnerpaalluni 141-aarsimavoq Paamiuni. Taava Siumut amerlanerup uani Siumut takusinnaavugut sisamaasut. Immaqa Kim Kielsenip tapersersortai immaqa tassani erseqqaarnerusimasinnaapput soorlu Akimut, Inequmut, Jens Erimut, Ulrikka Holmimullu. Paamiuni una aamma Siumukkut amerlanerussuteqartarput kisianni IA aamma ukiut kingulliit Paamiuni amerliartoraluarlutik uani ikilerialaarsimasut takusinnaavara. Tassa kisitsisit takkussuuttut imaaginnavipput massakkut Qaanaami aamma taasinerit kisinneqarlutik naammassineqareerput taannalu tullinnguullugu atuagaq takulaariartigu qanoq isikkoqarnersoq. 58,1 procent taasiartorsimapput Siumut siuttuulluni. Nunatta Qitornai 46, Inuit Ataqatigiit 41. Arlaatigut sunaana Siumukkormiut imaluunniit sunaana maluginiarissi uani? Una maluginiarneqassooq Nunatta Qitornai Siumukkunninngaanniit tigooraasimapput annertungaatsiartumik. Inuttai immaqa takoriarutsigit kikkummitaavaakku Qaanaarmiut qinersimagaat, taasimagaat. Aki-Matilda taavalu Aleqa Hammond. Aleqa Hammondi soormitaavaana Qaanaaminngaanniit taama aamma qinerneqartigisimasoq? Siulittaasuat Qaanaarmiuuvoq. Kisianni oqaatigereerikkattut aamma qineqqusaarluartupilussuuvoq inissaqarluarluni, oqaasissaminik apuussinissaminnik periarfissagissaarluni. Taanna aamma tassami sunniuteqaqataasimasinnaavoq. Kisianni tassa Aki-Matilda Høegh-Dam siuarnerpaatut, tassami taaguunneqarnerpaatut nuillattaalerpoq, taamaattumik tassami assiliaq allanngorujussuarnissaa uanga ilimagivara illoqarfiit anginerit tikikkutsigit. Kisianni maannamut ingerlarsortut Aki-Matilda Høegh-Dam, Aleqa Hammond aammalu Aaja Chemnitz Larsen taakkua pingasuullutik ingerlarsortutut oqaatigineqarsinnaapput. Kisianni kujavarteriarutta Qasigiannguit takulaariarutsigu. Kisitsisit imaaginnavipput naammassiartupallapput, tassani takusinnaavarput Siumut siuttuusoq Qasigiannguani Inuit Ataqatigiillu. Tassa 24 procentit massakkut kisissimalereerpaat, taava takullattaavarput Aki-Matildalu Aaja Chemnitz Larsenilu, atii takulaariartigit ilumut uani eqquunnersoq kikkummitaavaakkua. Tassa ilimanarpa tassa Aaja Chemnitz Larsenilu Aki-Matilda Høegh-Damilu tassa isissamaalersuut? Una qularnanngilaq Aaja Chemnitz Larsen taanna IA-kkunninngaanniit isissasoq ilimanarpoq, allanik suli takunngilagut top 10-mi uani IAK-miuninngaanneersunik. Una Aki-Matilda Høegh-Dam takullattaarparput Siumukkut amerlanerussuteqarluni. Sooruna Aaja Chemnitz Larsen takussaasoq? Tassa partiini Folketingimi qinersisarnerni pingasuni kingullerni Inuit Ataqatigiit amerlanersaasarput. Taavalu taamaannerani ilimanarluni aamma ilaasortaareersut tassani qinerneqarnissaat aamma ilimanarnerpaasara. Tassani Aajakkut tassami, Aaja Chemnitz Larsenilu Aki Høegh-Damilu takussaanerupput uani. Soormitaava una taakku takussaanerugallartut uani ukua illoqarfiit imaat takoreerikkatta kisitsisaataanni? Jensine. Aki-Matilda aamma qineqqusaarluartupilussuugami. Suangalluni suliassaminik ersarissuliortarluni suut suliarerusunnerlugit. Tamarmik taamaalioraluarput kisianni ilai ersarinnerusaramik sassartut. Ersarinnermut ilaagami aamma qanoruna, taama ukiukitsigigaluarluni misilittakkanik, politikkimi suliaqarnermi misilittakkanik nakimanan ersersitsisalereernera sunniuteqaqataalluarsimasinnaavoq Aki-Matilda taaguunneqarluarnerani. Kisianni tassami malinnaaffiginninninni tamarmik soorunami qineqqusaarluaraluarput kisianni ataasiakkaat ersarittorujorujorujussuusaramik. Aki-Matilda Høegh-Dam taakkununnga ilaavoq. Tassa kisianni aamma taakkununnga ilaasunut Aleqa Hammond eqqaanngitsoorneqarsinnaanngilaq. Tassa imaat taasinerit ikittuaqqat nikingalaartunik kingulliusarpoq. Taanna tamanna eqqarsaatigalugu, imaat Aleqa iluatsitsisimarpasippaa naak Siumuminngaanniit Nunatta Qitornaanut nuukkaluarluni maannaannaq oqartoqarsinnaapput taama. Ja. Tassa uanga oqaatigivara, oqaatigilluinnarlugu Siumuminngaanniit anisitaanikuugaluarluni. Kisianni tassa soorlu assersuutigiinnarlugu Ilulissani qineqqusaartitsinermi Sermitsiaminngaanniit najuukkatta imaat. Aleqa Hammond qinersisartuninngaanniit, Aleqa Hammond arlalinnik uggorineqarpoq Siumumiikkunnaarsimanera. Soormi. Oqaloqatiginninninni maluginiarpara taanna iluatigalugu, Siumumi iluatigalugu ilaatigut oqaatigineqarluni. Taava kisianni tassa imaassinnaavoq Aleqap takusinnaavarpummi aamma kisitsisini qinersisimi ilarpassui najummiinnarsimasinnaavai naak immaqa Siumukkut, Siumoqatiminni immaqa qinerserusukkaluarlutik kisianni Aleqa aamma qinerusullugu. Ilaa, qanoq tassami. Kisianni tassa Siumuussusaa suli ersippoq. Aat, uani imaat Nunatta Qitornaanut partiimut nuukkaluarluni Siumuussusaa suli erseqqarisut. Tassami ataqisassaqarpoq partii tassami. Partii alla sinnerlugu sassarnikuummat kisianni qinersisartut apuussaat taannaavoq uggoralugu Aleqa Siumumiinngitsoq, qinersinissartik nalornisiginngikkaluarlugugooq. Ilaasa taamatut oqaatigivaa. Tassa oqaatigereerikkattut Aleqap qinersisimi ilarpassui najummiinnarsimasinnaagai uppernarsineqarpoq uani. Tassa taamaattumik pissanganartorujussuuvoq ukua illoqarfiit anginerit taasinerit kisinneqareerpata suna tamarmi ersarinnerulersussaavoq. Tassa massakkut allamut kisitsisit qimalaarlugit allamut saalaassaagut, suleqatima Dorthea pulaartoqarpoq. Suu, tassa tusagassiuutiliornermut immikkut ilisimasalik Rosannguaq Rosing pulaartorivara, tassani oqaluuserisussavarput qineqqusaariaaseq. Ilissi isiginnaartut pinngitsoornasi qineqqusaariaatsit maluginiarsimassavasi, taakkualu uagut aamma maluginiarpagut, taakkualu takulaariartigit. Taannaanngimmat uteqqeqqaalaassaagut, tassa qineqqusaartut pissusilersuutaat qineqqusaariaasiat uani Instagrammi ilanngutassiami takusussaavarput. Suli piareersimanngimmat takussavagut tassani assigiinngitsut soorlu Facebookikkut qineqqusaariaatsit imaluunniit oqallinnerni pissusilersuutit qanoq saqqummeriaaseqarpat assigiinngitsorpassuit tassani takussavagut soorlu ilaa imarmut pissipput sapiiserlutik assigiinngitsulinnillu. Rosannguaq, arlaatigut ilanngutassiap utaqqinerani, arlaatigut illit qineqqusaariaatsimik malugisaqarpit? Tassa taakku eqqaasitit, qineqqusaarutit allaanerulaat, Aqqalukkuluk Fontain Inuit Ataqatigiinninngaanniit imarmut pissippoq. Taanna imarmut pissittarneq takoreernikuuarput ukiut arlallit qaangiupput, allamik innersuussilluni taava. Taava tassani Nivi Olsenip Demokraatininngaanniit aamma innersuunneqarnini tiguaa. Takuaralu ullumi Jens Frederikkut aappaalu guitarertoralugu erinarsorluni aamma allatut qineqqusaaruteqartoq. Taava tassa paasivarput sunaaffa aamma Nivi Olsen erinarsorsinnaasut. Suu. Taava aamma takuara Inuit Ataqatigiinninngaanniit Aaja Chemnitz aamma qujanartunngortilaarlugu imaattoq. Ingerlaqqippallaartigatalu. Aap. Tassa toqqaannarluta ilaannikkut taama pisoqartarami Jens Steiger takoqqaalaassavarput imaluunniit ilanngutassiaq. Aleqa. Assortuunnerit. Suleqateqarpugut. Una. Suleqateqarpugut, atseeqateqarsimavugut, aamma uani oqaatigeqqissavara, politikkikkut ukua isumaqatigiissutinik tunngaveqarmata. Socialdemokraatit qineqqusaarutai qineqqusaarutigisimavaat taamaappa? Qallerarniannga takanna. Kisianni eqqaamassavat, eqqaamaqquara Aleqamut, oqalluartaarnerit naammanngimmata. Aleqa sulisimanerit ukiut sisamat tulliani uparuartorsinnaavarput annertuumik aamma. Ingerlaqqittariaqarpugut. Periutsillu allat atorlugit qineqqusaarnerit qineqqusaarnermi uani takussaapput. Ineqik Hilsenip oqarasuaat angallattagaq iPhone 7 makitsissutiginiarpaa, ilaatigut Facebookimini ima allappoq: Juunip 6-iani makitsissaanga sidennut, likerisimasunut tamanut iPhone 7 makitsissutigissavara. Qularnanngitsumillu inuppassuit arsaattulerisarput. Ineqik Hilsenillu arsaattartut quppernermini takoqqusaarutigai. Ulloq taanna juunip aallaqqaataani Liverpoolikkut unamminermi ajugaapput. Ineqik Hilsen aamma Facebookikkut toqqaannartumik aallakaatitsisaqattaarpoq. Ilaatigut Siumut siulittaasuat Kim Kielsen toqqaannaqatigalugu. Pele Broberg eqqaaneqariarami qineqqusaartut tamarmik immikkut saqqummeriaaseqarput. Uanga atera toqqaannaq taallugu taamatut kusananngitsumik uanga apeqquteqartutut nalilerakku. Immikkullu maluginiarnanngitsoornanngilaq. Uanga ateqarpunga Aki-Matilda Høegh-Dam. Qinersisartut toqqarlugit oqaluttarmat. Naalagaaffiit pissusaanik ilisimatusarnikuullunga Folketingimi sulinikuullunga sullillusi salliullusi aqqutissiuutissavassi. Misigissutinilu isertuutinngilai. Animut meeqqat oqaloqatigisarnikuullugit. Assoqarnartorujussuuvoq aamma suliniuteqartuulluni. Suli imminortoqartartoq qanorsuaq nukinik atuitigaluarluni. Qineqqusaarnermilu plakatit illoqarfinni takussaasut assigiinnangajapput. Immikkullu maluginiagassaavoq Aki-Matilda Høegh-Damip plakatia. Amerikamiup Alexandria Ocasio-Cortezip Amerikami siorna qineqqusaarnermini plakatia isumassarsiorfigisimavaa. Qinersisinnaatitaanerit atorluariuk. Yes, come on you. Qanorlu qineqqusaartut sapinngissigippat? Aqqalukkuluk Fontaine sapiiserluni immamut pissippoq. Min medkandidat Aqqalukkuluk Fontaine, han er Qineqqusaaqataa Aaja Chemnitz Larsen immamut pissinnissaminut sapermat minitaassanngimmalluni aamma ilanngunneqarpoq. Kyllingeversionen, eller det, som jeg vil kalde luksusversionen. Så bring it on. En, to, tre. Yes, come on you! Illersimassaqaaq imarmut pissilluni. Tassa Rosannguaq, una takoqqaagarput siulleq assortuunneq, qanoruna taanna takussaatigisoq qineqqusaarnerni? Tassa taanna aamma Inatsisartuni qinersigatta kingullermi takusaqattaarparput. Uani qineqqusaarnerni malinnaagama imatorsuaq takunngilakka, taamaallaat una Aleqa Hammondikkut Ineqi Kielsenilu assortuunnera eqqartorneqangaatsiartoq maluginiarpara. Torernerusutut soorlu isigivara una qineqqusaarneq. Unami soorlu Facebookikkut Ineqi Kielsenip makitsissutiginiarpaa iPhone 7. Tamanna qineqqusaarneranut arlaatigut sunniuteqarsinnaava? Tassa taanna nunani allani aamma atugaavoq. Maani aatsaat takuara. Marloqiusanik immaqa ingerlasoqarsinnaavoq. Ilaasa ajoralugu taamaasiortut kisianni aamma qinerneqarnissaanut imaluunniit qinersisunut aamma immaqa arlaatigut sunniuteqarsinnaavoq qinerusullugu imaluunniit asuli pivallaarnerarlugu qinernagu. Assigiinngillat. Suu. Unami soorlu arsaattut qineqqusaarnerminut aamma nassarpai. Suu. Uani maluginiarpara Ineqi Kielsenip ulluinnarni inuunini saqqummiutillattaasaraa aamma live videokkut soorlu arsaattut qineqqusaarutigineq kisianni arsaattulerisuulluni takutillugu aamma angerlarsimaffimmininngaanniit aallakaatitsisarpoq, qitsuutaa takuarput. Kim Kielsenimut biilertoq takuarput taavalu qanoq illuata iluani aamma angalaaruttarluta. Taanna imminut ilisaritinera allaninngaanniit allaanerulaartoq maluginiarpara. Sooruna taamaaliorneq mutinngoriartortoq? Immaqa ullumikkut qinersisuusugut piumasaqarneruleraluttuinnarpugut qinigassatsinninngaanniit ilinniarsimasuunissaat imaluunniit arlaatigut tunngaveqarnissaat, taakku aamma saqqummeraluttuinnaramik, soorlu tutsuiginassuseq, ulluinnarni suut suliarisarneraat, taavalu qanoq inooriaasaat, taakku aamma malinnaaffigalugit inuttut qanoq nalilerneqarnissamut qanoq aallaaviusaramik. Una Alfonsiu eqqaariarutsigu, 500 sinnerlugit delerneqarsimavoq taanna ingerlateqqinneqarsimavoq. Sooruna soorlu tamakkua mutiunerulissasoraagit tulliani qineqqusaarnerni? Suu, tassa nalunartua assigiinngitsorpassuit uani qineqqusaarnermi takuuk hashtaggit aamma atorneqartorujussuupput. Soorlu ineqinerpaat aamma taanna atorneqarpoq. Aamma Aaja Chemnitz Larsen Inuit Ataqatigiillu Yes Come On You aamma atorpaat. Assigiinngitsut qinerseriaatsit saqqummertaqattaarnissaat ilimanartorujussuuvoq. Nutaanik isumassarsiorfiujuaannarmat aamma qinersitsineq. Ukua qinersisartut aamma tiguarneqarnissaat pingaaruteqartorujussuusimassaaq. Suu. Aki-Matildalu tamanna pikkoriffiginnguatsiarpaa. Suu. Toqqarlugit inuit oqarfigisaramik misigissutinilu isertuutinnagit. Taama qineqqusaarnermini una qinerneqangaatsiarsimavoq. Tamanna arlaatigut sunniuteqarsimasinnaasoraajuk? Suu, ilimagivara taanna sunniuteqarsimasinnaassasoq, taanna oqallorinneq, taavalu ileqqorissaarneq, retorikki etikkilu. Taakkua aallaavigalugit takusinnaavara ilisimarpasikkai oqaatsit suut atussanerlugit. Aamma Siumut parti videoani isiginnaarakku, inuiaqatigiit aperai, sorusuppisi ilissi aperaassi, ila qinersitsisuminut apeqqut ingerlateqqillugu, arlaatigut soorlu tatiginnissusermik, tutsuiginassusermik takutitsivoq. Aamma kisianni misigissutsinik atorlugit soorlu Aasianni qineqqusaarnermini misigissutsinik atorlugit aamma saqqummersinnaasarnera taanna ilimagivara, tassa nuannarineqartoq imaluunniit ilisarineqarsinnaasoq. Unalu aamma eqqarsaatigalugu Facebookimi 11.000 sinnerlugit malinnaavigineqarpoq Aki-Matilda, meeraasorli Nakuusami takusareerparput, ullumikkut taakkua Nakuusap nalaani meeraanikut inuusuttunngornikuupput qinersisinnaanngornikuullutillu aamma taakku ilimanarpoq qinersisuusimassasut. Aki-Matildamut. Ukualu ila plakatit aqqusinermi takusagut assigiiginnangajaavipput, taamaallaat immaqa suminngaanneernera takuneqarsinnaalluni. Aki-Matilda plakatia immikkuullarippoq. Taava Amerikamiu nuannarineqarluartoq politikerip siorna qineqqusaartup isertullu plakaterivaa. Arlaatigut taanna isumassarsiorfigigamiuk arlaatigut qanoq torratsigiva? Tassa taanna uanga aalajangersinnaanngilara torrannersoq torrattorluni. Kisianni takusinnaavarput malinnaasimasoq nunarsuarmi allami, nunani allani politikkikkut ingerlariuseq malinnaaffigisimallugu taanna takusimarpasippaa. Unalu arnaq naluneqanngilaq, qanoq sorsukusulluni isernikuusoq USA-mi. Taamaammat paasisinnaavara taanna isumassarsiorfigisimappagu. Kisianni aamma nalilerneqarnissaminut arlaatigut immaqa ajoqutaasinnaalluni. Taanna ilaasa torragissavaat, ilaasa ajorissavaat, isummat assigiinnginnerat tunngavigalugu. Taava qineqqusaartut qanoq sapinngitsiginerlutik immaqa aamma takutikkusuttarpaat soorlu Aqqalukuluk Fontain immamut pissippoq. Taava imatut pingaaruteqartigisimassaaq immaqa taava qineqqusaarnermut sapinnginneq takutissallugu. Tassa nutaanillu isumassarsiorneq taanna takusaqattaarpara assigiinngitsuni. Ukua inuusuttut malunnartorujussuuvoq allaanerulaanik qineqqusaarsinnaallutik qanoq misilittaaffigigaat una Folketingimut qineqqusaarneq. Pissanganassaaq taava Inatsisartuni aamma qinerseqqilerutta taakkua ingerlatiinnarneqassanersut, ukulu qineqqusaartut inuusuttut aamma ingerlaqqissanersut. Yes, Paninnguaq Rosing, qujanarujussuaq maanga, Rosannguaq Rosing, qujanarujussuaq maanga takkullutit ilisimasatit maanga saqqummiukki. Ilissilu. Suu, yes, Paninnguamukartussaariaratta taanna, Paninnguamik taangajaggikkit. Aap. Ja, Apulumukariaruttalu. Tassa, qujanaq aamma uanga qutsavigaassi. Tassa massakkut Partii Naleraq suli alakkanngilarput, tassanilu aamma nuannattoqarpoq. Paninnguaq, Paninnguavik Steenholdt, susoqarpa? Aap, massakkut Nuup illoqarfiani Narsarsuarmiippugut festisaalinnguami. Partii Naleqqakkut ataatsimoorput. Inuusunnerumaaninngaanniit utoqqaanerulaanut tamaani isersimasut takusinnaavakka. Aamma iserlugit toqqissisimanartorujussuuvoq. Kaffisunnialaannguaq. Maani nikorfaqatigivakka Kuno Fencker Hans Enochsenilu. Siullermik Hans Enoksen, massakkumut kisitsisit illit qanoq inerilersinnaavigit? Tassa pissangavugut soorunami, aamma naatsorsuutigaarput siuariarnissarput. Tassa partii inuusuttuarannguuvoq, tassa ukiut qinersiviit ataasiinnaq aqqusaarparput, taamaammat angummanniarnerput soorunami assorornarpoq partiinut ukiunut 40-nut ingerlareersunut, kisianni unammivugut aamma malinnaavugut aamma inuusuttut saqqummeriartuinnarput Partii Naleqqap iluani, taannalu suli siunissami isumalluarnarnerulerpoq aammalu tullissaani Inatsisartunut qinerseqqinnissami qularnanngilaq inuusuttut amerlanerujussuit ilinniarluarsimasut takkuteqqissasut. Unnuk qanoq ingerlanissaa illit naatsorsuutigaajuk? Tassa maani eqqisseqqissaarluta malinnaavugut aamma imigassartaqanngitsumik unnussiorpugut taamatut isumaqatigiikkatta. Tassa aamma takutissinnaarusukkatsigit imigassartuikkaluarluni aamma nuannaartoqarsinnaasoq. Pingaartumillu aamma ukiuni makkunani meeqqat ajornartorsiortut imigassamik allamillu qiviaraanni takutikkusupparput imigassartaqanngitsumik aamma unnussiorneq pilluarnartorujussuusoq. Massakkut Folketingimi qineqqusaarneq illit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa oqaatigereerpara assorornarpoq, partiiarannguuvugut, unammisagut ukiut 40 ingerlareerput, uagullu aatsaat ukiut sisamat tallimat aatsaat ingerlalluta. Aammalu aningaasatigut pisinnaasagut killeqartorujussuullutik, kisianni unammillersinnaasunik peqarpugut inuusuttunik piukkunnartunik. Hans, qujanarujussuaq. Kuno, illit qanoq misigivit? Uanga nuannaaqaanga. Misilittakkat nutaat, misigisat nutaat, politikkimut iserneq, taamatut partiiminngaanniit tatigineqarluta politikki aaqqissuussinnaallugu Folketingimut qineqqusaarnissaq naqqaninngaanniit tatigineqarluta tutsuiginartumik paasissutissat, qanoq oqassuunga, ilinniarsimanerput atorluarlugu Folketingimut sulinissarput siunertaralugu soorunalimi qineqqusaarpugut. Aamma kisianni misilittakkanik aallerniarluta uangalu nammineq inuttut paasissutissiinissara tunngaviusumik ilisimasakka aamma naapertorlugit saqqummiusserusullunga immaqa tassuunakkut allannguilaarlunga saqqummerpunga. Soorlu qanoq allannguilaarlutit? Imatut soorlu uanga eqqarsarama oqaluttoqartartorujuugami imaasiorusuppugut, imaalissuugut, una aaqqittariaqarpoq, kisiannilu immaqa tunngaviusumik oqartoqarpallaassanani imaasiussuugut, ukua Folketingimi aaqqitassat, ataatsimiititaliat immaqaluunniit nævnit immaqaluunniit qanoq tunuatungaani sulissanerluni nutaaliorlunilu soorlu qanoq suleqatigiissinnaaneq Kalaallit Nunaat Danmarkillu akornanni aammalu soorunalimi EU aamma tassani isertinneqarsinnaalluni pissutigalugu Danmarkip EU aamma aqulaartorujussuugamiuk direktivit allallu atorlugit. Maannakkut inernerit takussatit qanoq igaagit? Tassa massakkut uanga imannak isumaqarpunga qanorluunniit qinersisikka ikitsigigaluarpata uanga siuariassuunga. Tassami aatsaat qineqqusaarpunga. Taava siunissami takutikkumaarpara qineqqusaaqqissaguma qanoq inerneqarumaarnersoq qanoq nalilissaneriga. Qujanarujussuaq. Illillu. Hans Enoksenip oqarneratut partii inuusuttunnguaq taamaalilluta imigassartaqanngitsumik nuannisaartut takoriaratsigit, uagut aamma maani imigassartaqanngitsumik nuannisaarluta nipilersortartutsinnut saassaagut Kuno Berthelsenip Inngiortigalugit Pele aamma Glenn Møller taakku atussavaat Isaakkit assatit. Takanna. Isaakkit assatit qungujulaarlutik eqinngakissalaartumik. Maqaasineq uanni immat pigakkimmi. Isitisaamasut asanningaaqisut pigisavit pingaarnersaat. Kinaassuseq uanni immat assavagit. Erligakkit illit asanningaartutit, sernigissavakkit pinningaartutit. Asasaqaagit pakkutissavakkit nuanningaartumik. Isitisaamasut asanningaaqisut pigisavit pingaarnersaat. Kinaassuseq uanni immat assavagit. Erligakkit illit asanningaartutit, sernigissavakkit pinningaartutit. Asasaqaagit pakkutissavakkit nuanningaartumik. Isitisaamasut asanningaaqisut pigisavit pingaarnersaat. Kinaassuseq uanni immat assavagit. Yes, tassa qitikkusunnaraluaq. Suu. Makkulu. Illoqarfianngitsut. Ja. Illoqarfianngitsut. Avalaalinnartuusugut. Qinersinermullu uteqqeriarutta. Illoqarfianngitsut piarillattaalersimapput, Ilulissani kisitsisit piareersimapput takoriartigit. Tassa aajuku imaat tulleriiaarneri, tassa Siumukkut taaneqarnerpaasimapput 543-nik taaneqarlutik, tassa qinersisinnaasut 34 procentii taasisimallutik Siumukkunnut tullersortaallutik Inuit Ataqatigiit taakku katillugit 349, Demokraatit 282, Nunatta Qitornai 173, taavalu Partii Naleraq 134, Atassut 71, suleqatigiissitsisut partiiat 22. Taakku tassa Ilulissat qinersivissuuvoq aamma, kisianni tassani tassa 47,3 procentiinnaat taasiartorsimapput. Jensina, taakkua kisitsisit eqqarsaatigeriaraanni qanoq oqaasertalersinnaavigit? Tassami pissanganaqaaq inuttaasa aamma takunissaat, una Nunatta Qitornaani sassartut ataasiummat taamaattumik nalunngereerparput tamarmik 173 aleqamukarsimasut. Aap, tassa aajuku inuttaat takoriarutsigit, tassa taaneqarnerpaasimavoq Aaja Chemnitz Larsen 276-eqarsimalluni. Jens Erik Kirkegaard 252, Nivi Olsen 240, Aki-Matilda Høegh-Dam 238, Aleqa Hammond 171, Kuno Fencker 90, taavalu Bent Sierra Ottosen 48. Soorlu aatsaat nuisoq Jens Erik. Ila, tassa Jens Erik tassani aammami Ilulissani massakkut najugaqarami. Immaqa taanna pissutaasimasinnaavaa? Tassa. Taamaat taanna soorunami najugaralugulu ulluinnarni angerlarsimaffigisami qineqqusaarnermi saqqumilaarneq aamma soorunami sunniuteqaqataasimasinnaavoq, qineqqusaarutaat suunersut innuttaasut periarfissagissaarnerugamik qimerluussallugit nunaqqatigiigamikku. Kisianni aamma taanna suminngaanneerfik taanna aammalu nammineq ilisarisimasanik qinerserusuttarnermi aamma ersersitsivoq. Imminut aamma naqqilaanngualaassaanga Aleqa Hammondimut tunngatillugu tassa imaattortupilussuuvoq. Taaguunneqartupilussuuvoq sumiiffinni avinngarusimasut, illoqarfissuarni massakkut tikikkiartuaarpugut, Aki-Matilda Høegh-Dammilu Aaja Chemnitz Larsenilu ilimanarsigaluttuinnartutut naliliisinnaavunga kisianni Aleqamut tunngatillugu tassa uanga sukkavallaalaannguatsiarama anisitaaneqarakku imaakkami ila periarfissinneqarami Folketingiminngaanniit tunuassasoq imaluunniit nammineerluni partii Siumuminngaanniit kisianni tassa inernerivaat taanna Siumuminngaanniit kaanngarnera. Daniel Thorleifsen, ukua partiit amerlanerannut tamanna una takussutissaq, qanoq takussutissaq?